Number 10, Matthew Hill. Number 11, Dylan Olshaw. Number 20, Sam Turner. Number 23, Danny Jones. And number 25, Joel Gimlin. And the team for Aberystwyth, number 41 and in goal, Sam Green. Number 2, Liam Walsh. Number 3, Ben Woolen. Number 4, Lewis Bradford. Number 5, Harry Owen. Number 6, Jack Ford. Number 8, Ewan Lewis. Number 9, Mark Cadwallader. Number 17, Luca Hogan. Number 28, Alex Darlington. And number 34, Billy Curtis. Noswaith dda, chroeso cynnes ato ni yma ar sgorio ffordd Llanelian ydy'r lleoliad cartre Bae Colwyn. Degfed yn habl uwch gyngrau'r Cymru a maen nhw yn croesawu'r ymwelwyr Aberystwyth sydd ar waelod y tabl. Un o ddau glwb sydd eb ennill gêm y tymor hwn. Aberystwyth Bari ydy'r tîm arall. Un buddugoliaeth yn unig i Fae Colwyn a mae heno yn noson hanesyddol yma. Gan dyma y gêm gynta erioed rhwng y ddau glwb, rhwng Bae Colwyn ag Aberystwyth. Bae Colwyn ag Aberystwyth hefyd sydd wedi colli'r nifer fwyaf o gema yn y gyngrau'r hyd yma. Bae Colwyn wedi colli 4, Aberystwyth wedi colli 5. Bae Colwyn wedi colli pob un o'i gema cartra. Ac o ran newyddion y tîm mae Steve Evans, rheolwr Bae Colwyn, yn cadw ffydd yn yr 11. Enillodd yr unig gêm maen nhw wedi gwneud y tymor hwn oddi gartra ym Mhen-y-bont y tymor Sadwrn penwythnos diwethaf. Ia, wrth gwrs, Bae Colwyn, o'r un disgwyl Gito Williams a Danny Holmes, efallai gweld nhw'n ffeirio mae'r ddau yn gyffyrddus yng nghanol Cae ac hefyd chwarae yn y tri yn y cefn, ond fel ti'n dweud, Steve Evans yn cadw yr 11 a enillodd y gêm na ym Mhen-y-bont. O ran yr ymwelwyr Aberystwyth, oedd ei gollon nhw o 4 gôl i 2 gartre yn erbyn Caer Narfon yn y gêm ddwythag. Mae Anthony Williams yn gwneud 3 newid i fewn i'r gôl. Y daw Sam Green ar drail Dave Jones, Alex Darlington yn lle Owen Taylor a Mark Cadwallader i mewn yn lle John Owen. A mae yna 3 yn y cefn sydd yn eithriadol o ifanc. Owen yn 20, Bradford yn 1 ar 20 a Woolham yn 4 ar 15. Ia, wrth gwrs, nifer y chwaraewyr ar fenthyg gan Aberystwyth. Harry Owen yn un o'r rheina, Ben Woolham a Kirkham a Luca Hogan, 2 o Seintiau Newydd, 2 o Ceicona, ac fydd Alex Darlington yn ceisio gweu rhwng ganol y Cae ac y Cadwallader a Hogan. Efallai disgwyl gweld Hogan chwarae fwy i'r dde, mae o chydig bach o gyflymder yn ei goesa. A dyma'r rheolwyr Steve Evans, y profiadol Steve Evans, rheolwr Bae Colwyn. Ac y tu hwnt iddo fo Anthony Taff Williams, rheolwr Aberystwyth, dal yn edrych am y fuddugoliaeth gyntaf na fel oeddwn ni'n deud. Y dyfarnwr heno ydy Mr John Andrew Jones, yr dirprwy bif athro o'r Wyddgrug fodd. Y dyfarnwr gyda'r llaw yn y gêm nos Fercher ar faes tegid rhwng y Bala a'r Seintiau Newydd, ac fe ddangosodd o 4 cerdyn coch yn y gêm honno i Craig Harrison, rheolwr y Seintiau Newydd, a Ryan Valentine, is-rheolwr y Bala, ac i Shannon o'r Bala a Sislevich o'r Seintiau Newydd. Yr cychwyn yn mynd i fod yn bwysig yn fan hyn, Mark, yr momentum, os ellith y naill dîm na'r llall daro'n gynnar, mi fydd hynny'n irgyd seicolegol bwysig. Ia, wrth gwrs, Bae Colwyn llawn hyder ar ôl dod ennill y gêm na lawr ym Mhen-y-bont. Aberystwyth dal i chwilio am ei buddugoliaeth cyntaf o'r tymor, ond o leia wythnos dwytha mi cafon y 2 gôl. Mae yna efallai ychydig bach o hwb iddyn nhw, oedd y pryder gofyn lle oedd y goliau'n dod iddyn nhw y tymor yma, ond ia, dyna allan pa mae Alex Darlington yn ôl i mewn yn y tîm ac hefyd Mark Cadwallader, 2 chwaraewr profiadol yn gyngref. Wir 2 chwaraewr hŷn os liciwch chi, ac fel o'n i'n deud, mae yna nifer o chwaraewyr ifanc yn hîm Aberystwyth wedi enwi Owen Bradford a Woolham eisoes. Mae Billy Kirkham yn y cefn asgellwr chwith, 4 ar 15 ydi o, ac Jack Thorne y capten, wel 2 ar 20 ydi o, felly
mae Taff Williams, rheolwr Aberystwyth, yn rhoi ffydd yn yr hogia ifanc. Deil hir, peniad gan Harry Owen sydd ar fenthyg o geicona hefo Aberystwyth. Rwan, yna gyfle fan hyn i Steff Edwards, gynt o Aberystwyth i Fae Colwyn, llwyddo i gael ei greisiad i fewn a'r peniad allan am y geg gornel gan Louis Bradford ac dechrau siarp gan y tîm cartre Marc. Ia, fel o'n i ddisgwyl, ddau dîm yn chwarae'r un patrwm, 3-4-1-2 ac dyna lle fydd y frwydr lawr ar asgell chwith a'r asgell ddeir naill un ar llall. Edwards a Walsh a Kirkman a Dan Jones felly, ac Bae Colwyn sy'n cychwyn y gêm ora. 2 funud ar y cloc, cic gornel gynta y gêm. A'r dynion mawr i fyny o'r cefn. Yr cyffyrddiad oddi ar un o chwaraewyr Aberystwyth, fi'n credu mae ddi ar Ben Woolham y doethi fodd oedd ar y postyn gosana. Ac cic gornel a draw yr aeth Jamie Cumming i gymryd y cic gornel. Ie, ti'n edrych ar maint golwr Aberystwyth, dyma tala. Felly fydd rhaid efo fod yn bach o ystwythyr yna fo. Cumming yn codi'r bel, ôl y tu hwnt, y tro hwn i'r dynion ar y cefn Alex Downes. Oedd y targed fo, sgoriodd y gol ym Mhen-y-bont y penwythnos diwethaf. Oedd yn dipyn o sioc a dweud y gwir, fuddugoliaeth yna. Mhen-y-bont dim Bae Colwyn 1. Ie, ni siarad efo tîm rheoli Bae Colwyn yn un yr un gwestiwn nhw nos Wener dwytha. Ac oedd nhw'n deud yn o'r reit ffyddiog. So nhw'n cael canlyniad Mhen-y-bont. Pwysa ar Sam Green. Ar y drosedd, ôl y llythyr dacl yn y fan yna, ar y golwr ar Sam Green. Dim ond yn cychwyn i ail gêm y tymor hwn. Ni weld hwn, Marc. Acpan sydd yna. Ie, oedd braidd yn hwyr. A gen uchel. Ie, ni yn y gêm na. Pan chwaraeodd yn y Beneseinta newydd. Pethefnos yn ôl, 16 nos o'n yna. Oedd o'n gobeithio cadw llechan lan. Mae'n siŵr ddim benwythnos prysur iddo fo. Mae'n wrth gwrs ymuno ar clwb ar ysgoloriaeth gyda Brifysgol Aberystwyth. Rhywbeth yma Anthony Williams yn geisio ddod i mewn, i geisio denu chwaraewyr oddi allan efallai i Gymru ddod lawr i Aberystwyth i'r Brifysgol a cael chwarae ar safon uchel hefyd felly, ac Sam Green di cymryd mantais o'r cynnig yna. Dim eilydd o golwr ar y fainc i Aberystwyth heno, gyda llaw Dave Jones. Dydy o ddim yn y garfan o gwbl, da ni'n hollol siŵr pa mae anaf, neu efallai oherwydd bod yna ormod o waith ar y ffarm yn ôl ochr ar y dre newydd na. Ond dim golwr fel eilydd i Aberystwyth, felly Sam Green sydd yn cychwyn yn y gol heno. Bale yn edrych am Wdoien Acban. Oedd am ddiffyn da yn fanna gan Woolham. Ac Aberystwyth i weld yn tyfu mewn hyder yn fan hyn. Na Sam Hart. Ie, mae'n siŵr bod ti'n mynd i gymryd amser. So pan ti'n dod â nifer y chwaraewyr i mewn, wedi greu ar fenthyg yn hwyr yn y tymor. Cymryd amser iddyn nhw wei a dod i arfer i athroniaeth i'r reolwr. Ffordd wahanol y chwarae falle. Na maen nhw wedi arfer fel Ceicona a'r Seinta newydd ac ond mae rhaid nhw weithio efo'i gilydd yn sydyn. Oherwydd lle mae Aberystwyth rwan maen nhw'n gorau clicio efo'i gilydd yn gyflymach na disgwyl. Yr ergyd gan Jamie Cumming. Yr hyder gan efo i fynd amdani. Ia, ddi werth cynnig cyd chwarae da wrth efo o'r ystyn. Dwi'n siŵr bydd Nick Nushton yn siomedig nad ydi Dave Jones yn chwarae. Achos oedden nhw fo'i gilydd yn dre newydd tymor dwytha'n dod yn. Nick Nushton bellach o Fae Colwyn ac Dave Jones fysa fel arfer yn y gol i Aberystwyth. Ia, ddau di mynd ar draws y canolbarth i'r gorllewin. Danny Holmes. Angen y profiad yna nghanol y cae i Fae Colwyn. Wrth gwrs yn ymuno mae frawd o Tommy Tosh yn tydi fod i'r is
reolwr yma, neu Bae Colwyn hefo Steve Evans, felly oedd o'n lwybr naturiol i Dani ddilyn i frawd yn dweud. O, dwi'n gwybod, mae Dani, mae'r drwydded y ffordd i lefel A gyda fo. Ac dwi'n gwybod bod yn gwneud sesiynau fforddi efo plant yn ei ddalgylch ar y wyrl. Ac wrth gwrs, Steve Evans yn ei adnabod o'i amser gyda fo yn y Seintiau Newydd. A di chwarae Tramir a Cas Newydd, wrth gwrs. Digon o brofiad gan Dani. Edwards. Willem oedd o. Yr cliriad. Yr brosed. Ar Alex Downes. Cryf gan... cael ei dyfarnu gan Mr Jones. Gito Williams. Sam Hart ac... fel oedd rhywun yn ama marc, mae Gito Williams yn chwarae nghanol y tri yn tydi. Downes yn chwarae ar y dde o'r tri yn y cefn da ni'n gweld o'n fan yna. Yn efo Gito Williams jyst yn dal pethau nghanol o'r amddiffyn. Ia, fi'n efo fod Danny Holmes fod allan gyn hirad. O'n i weld sa fod i chwarae yn canol ar amddiffyn a wedyn cael Gito yn canol gan bod yn fwy holliach. Twyd bod y ffitrwydd gêm ganddo fo, cos yn fan yna nath o chwarae yn ganol ar amddiffyn, nath o chwarae mewn y Seintiau Newydd rhywbeth efnos yn ôl, ond pan oedd Kai Owen oddi ar y cae ar ôl rhyw 65 o funudau, mi oedd Gito symud i ganol y cae wedyn. Edwards, y bas ymlaen, y croesiad gan Tommy Creamer. Cliriad i fyny at y llinell hanner. Tommy Creamer, gol y mis Awst. Creamer gan Creamer fel edo Mike Davies. Oedd hi'n gol campus yn y bari yn dweud. Yn ffodus o Mike di dwy'n y llinell hanner bellach, Mark. Rushton yna rhyw awgrym yn y fan yna'n dweud bod o ddim mynd i fynd amdani hi. Paslac. Bach yn bler yn y fan yna gan Cumming. Rwan y cyfle am y gwrth ymosodiad i Aberystwyth. Kirkman. Downes, capten Bae Colwyn gyda llaw wedi Alex Downes. 8 munud a hanner, mae'n gêm reit da hyd yma, Mark, bod na ddim golia. Yndi, mae chdi gweld y redad yn lawr y chwith gan Billy Kirkman yn fanna. Ac o'ch ti'n gweld Luke Hogan a hefyd Cadwalydd y rhedag oedd wrtho fo. A Darlington, dyle un nhw di just un hongian yn ôl a llall mynd i cefn. So gyda yna opsiwn wedyn yn fyr neu yn hirach ac creu bwlch i Aberystwyth hwn o gamgymeriad. Yna gamgymeriad yn fyna gan Alfie Brooks yn y gol. Mi oedd yr ergyd i fewn gan Luca Hogan. Mae unwaith eto i Hogan. Dyma'n union lle mae hoffi bod Hogan. Gito Williams jyst wedi droed i fewn ar cliriad allan o'r cefn, ond hanner cyfle yn y fan yna i'r ymwelwyr. Acpan. Tackle dda gan Liam Walsh oedd yn ôl yna. Mae hwnna'n mynd allan am dafliad. Ia, Steve Evans yn meddwl bod yna drosedd ar Acpan am yna. Gwaith da gan Cadwalydd Luke Hogan ddim yn cael gafal ni. Ond dyna golwr dyn ni tipyn gwell. Dwi'n meddwl sa pan oedd Acpan ar draws ar amddiffyn o'r cynta, oedd yn meddwl bod wedi cael ei amharu a dyna pan mae Steve Evans yn dadla gyda'r pedwerydd swyddog ar oedtanna ni ar y yslys yma. Un peth, Mark, swn i'n licio bod yn safle'r pedwerydd swyddog na efo Steve Evans o'n ynglys di. Sa'ch chi'n groes fyna, sa'ch? Steve Evans o'n i di. O ia, dwi'n dechrau reol a bod ni'n Seintiau Newydd bryn. Mi oedd y soffer. Licio fi fyny bob ora yn Wrexham. Oedd o'n dreifio dy gynnu. Mae ddyn clen oedd i arag, mae rai dweud, ar ôl gêm, ac un gêm, mae o hyd gyn amser, ac mae yna rhyw switch yn does pan mae'n croesi'r llinell na ar y cae neu fel rheolwr. Ia, gys i fraint o drilio wythnos gyda fo'n werddon ar efo tîm lled proffesiynol Cymru, oedd yna'n brofiad a hana rai dweud rhannu stafell efo mwsos. Oedd yn da am wneud panad rai fydd. 1 munud ar 10 wedi chwarae ar ffordd Llanelian. Bae Colwyn yn edrych am, i pwyntiau cynta cartra y tymor hwn. Holmes. Dyna Steph Edwards, Cumming.
coming on, mi ath o heidio I Thor, yn ôl o ddim yna. Edwards. William Walsh. Harry Owen. Rhyngthyn nhw'n clirio'r bêl, Gito Williams ar cliriad. Cynarfon wedi dod yma wedi ennill, mae'r Seintiau wedi dod yma wedi ennill, a mae Hwlffordd wedi dod yma wedi ennill. Ia, gyda glec i'n Gynarfon diwad o, ond ys i'n neud y gêm yn ebyn y Seintiau newydd gan wythnos rhywbeth efnos yn ôl, ac rhaid dweud o'n lwcus sbidio ennill pwynt. Na chi, chwip o gol! Mae'n Screamer arall gan Creamer! Diolch yn sgorio goliau hawdd yn chdi, Tommy Creamer! Bae Colwyn 1, Aberystwyth dim. Ia, gafon ni'n dal allan fan Bryn, ac oedd o'n chwip o ergyd. Dwi'n ni hoffi gol tona eto. Tynnu di byd oddi wrth Tom Creamer. Ond cael ei dal allan gicrydd sydyn. Dyle'r golwr dyn ni tipyn gwell a fanna. Oedd ei syth ato fo. Ond ti'n meddwl dyle fod yn neud yn well. Ac efallai nes I sôn do ryw 2 munud yn ôl a maint y golwr yn efo yna, ac ella bo hynna wedi cael ryw effaith pam nath o'n wneud tipyn gwell a fanna, ond oedd hwnna yn glincar gan Creamer, rai deud. O, ma'n bach. Lle da ni wedi cyrraedd canol mis wel, da ni sicr cyrraedd mis Tachwedd, da ni wedi cyrraedd canol mis Medi eto. A ni gymryd I dipyn o gol I giro hwnna I fod yn gol y mis, ac ydy Tommy Creamer ar y ffordd i'r dwbl. Ennill gol y mis Awst. Ac wannol dadi. Mae'n gwybod lle mae to'r rwyd yn dydi. Ydy, ac oedd dechrau gwych hefyd, oedd ben lawr, oedd droi drwyddi. Ac oedd I fel bwled. Caslac gan Downes. Cael ei dwyn gan Iwan Lewis. Dyma Hogan. Hogan ben efo Sam Hart. Hen ben Sam Hart. Owen. Eli gyfeiriad Hogan unwaith eto. A Hart just yn defnyddio I gorff I gryfder. Ac yn bigilio'r bêl allan am gigol. Ia, ti sôn am y canlyniadau mae Bae Colwyn wedi cael gartra Bryn, ac neith hynna setlo nhw lawr, sgorio'r gol gyntaf. Tod yn y 12 munud agoriadol. Torf tu cefn iddyn nhw. O'n i'n dweud bod nhw'n llawn hyder. Fe hynna di codi ysbryd y chwaraewyr, dim lawr I Mhen-y-bont yn Ewrop. Tymor yma gorffan drydydd, tymor dwythan yn gyngrair. A dim lawr ydi curo nhw'r tomen ei hun. A cadw llechan lan hefyd. Hydor drwy gydol y garfan. A'r tîm y ffordding, gwybod medrwch I guro'r goreuon ar eich diwrnod. A mae eisiau gwneud yr un peth yn wythnosol. Ac ach gysondeb yn ei chwarae. Mae rai gofyn y cwestiwn tasa Dave Jones yn y gol, Mark. Fysa hwnna wedi taro cefn y rwyd. Ond ni ath Bae Colwyn ar y blaen yma yn erbyn Hwlffordd bythefnos yn ôl. Ac colli honno 2 gol I yn gol hwyr yn I hennill I tîm Tony Pennock. Ond fel ti'n deud, Mark, yr ymweliad na'r buddugoliaeth ym Mhen-y-bont yr wythnos dwytha. Mor gynnar â hyn yn y tymor, nifer wedi bod yn deud o ma hon yn be maen nhw'n galw'n 6-pointer. Ac fel ma pethau ar hyn o bryd, mae Bae Colwyn yn agor bwlch o 6 pwynt. Bentyn nhw ag Aberystwyth sydd mond efo pwynt ar wylod y tabl. Ia, ond y broblem sgyn ti, o safbwynt Aberystwyth yn ymysgor o goliau. Dod mwyn 2 gol yn disgorio tymor yma, hynna'n dos wrth dwytha yn y Arfon. Felly, dyn nhw'n dîm sa ti fel reit fan goliau yn y garfan I ddod â chdi nôl I mewn I gêm. Twyd os i'n Aberystwyth, os yw'n chdi meddwl, da ni angen sgorio'r gol gyntaf na. Erwydd, ti'n dechrau poeni wedyn yn gyntaf, lle mae'r fuddugoliaeth gyntaf dod o, a wedyn sydd da ni'n di gael o goliau I ddod â ni nôl I mewn I gema. Wel, athyn ar y blaen I Big Arfon, os dwytha, os dwi'n cofyn iawn. Do. Athyn ar y blaen. John Owen ar y fainc gyda llaw, so mae'n opsiynau o ran yr ymosod, ond ni ar wahan I hynny, Mark. Prin iawn ydy yr opsiynau sgan Anthony Williams ar y fainc.
John a Steph Davies, John Owen, Steph Davies efalla. Mae Bae Cornish yn un fysa, wel, chwaraewr canol cae di o, mi sa fo'n gallu dod i'r maes, ond ar hyn o bryd. Ia, di hynna am y sgorwyr cyson ydi. Ti edrych faint o goliau maen nhw wedi cael yn ddiweddar. Diom yn llawar rhwng hynna. A dyna rheswm pam ydyn nhw mor isel tymor dwytha. Un gol sgoddiodd John Owen a Steph Davies rhwngthon nhw gydol y tymor dwytha. A dyna dwi dweud, mae ddau ar y fainc a dyn nhw'n gwybod lle mae Cefn Rhwyd yn gyson iawn a dyna ti angen. Os gen ti flaenwr fel ymysodwyr ar y fainc, ti'n angen rwy'n newid gêm i gael gol i chdi. Ti'n troi o gwmpas a ti'n gwybod, dydy hein ddim yn rwy'n sy'n... Mae nhw'n weithgar, mae nhw'n gwneud y gwaith cael barhaw yndi, ond pan ti eisiau rwy'n yn y cwrt cosbi na i'r bel yn Cefn Rhwyd, ti angen rhywbeth arall. Pêl dda gan Harry Owen yn y fan yna dros yr amddiffyn, ond mae Cadwaladr so wedi cael gafal ar hwnna. Mi fysa fo fewn ar gol, a mi fysa yna brawf i Alfie Brooks yn y gol i Fae Colwyn. Rwy'n yn rhyw synhwyro bod y momentum hefo Bae Colwyn, ac efo rwy'n fel Tommy Holmes, neu Danny Holmes, dylwn ni ddeud yn y fan yna, jyst yn rheoli pethau o flaen y tri yn y cefn, bod yna gadernid yn y cefn gyn Bae Colwyn. Oes a profiad yn Danny Holmes yn de, mae o yn eista fanna o flaen Gito Williams. Bod Gito yn ifanc i hun, mae di chwarae i Fangor pan oedd o'n 2 ar 15 dyn a oed. Felly mae o wedi cael profiad o'r Llandudno. Felly mae o wedi cael profiad cyn dod i mewn i'r gyngor hefo Bae Colwyn yn uwchradd Cymru yn y gorffennol. Ac mae wedi bod y Met Caerdydd hefyd. Felly mae'r profiad ganddo fo hefyd yn nghanol yr amddiffyn. Cumming a'r bêl ymlaen, nôl gan Ben Woolham. Os o'ch chi'n y llun yn gynharach gyda llawer y clwb tu ôl i'r gol, ac mae o'n glwb cymunedol go iawn Bae Colwyn. Mae yna ymdeimlad o gymdeithas yma. Ac mae yna groeso, wel, bendigedig. Dwi'n gwybod ti wedi cael o marc gesio hefyd. Chydig wythnosa nôl yma. Ac croeso twym galon iawn gan gefnogwyr y Gwylanod. Mae hynna, blynyddoedd Bryn, pan o'n i, wel, dwi'n dyn ôl bron i 10 mlynedd 20 pan o'n i chwarae iddyn nhw, ac oedd o'n gwrysawgar iawn adeg hynny. Di chwarae'r ddau glwb, wrth gwrs. Di chwarae'r ddau glwb. Do. Llawar dieb chwarae ar Gogledd Cymru, nag os Bryndau. Hynna wir. Yr ergyd gan Iwan Lewis, sgoriodd wsos dwytha yn erbyn Caernarfon. Ac yr gwiriad, felly cigornel gynta y noson i Aberystwyth, ac osau at yr 20 munud, gol Tommy Creamer ag oedd fi oedd i'w Screamer wedi 12 munud ergyd nerthol o tu allan i'r cwrt Cosby, heibio i Sam Green ac i Dor Hwyd. All Aberystwyth daro nôl, mae yna giw bus wrth ymwyl y smotyn. Y bêl yn un ddofn, a mi oedd y peniad gan mae Cadwaladr. Mae Cadwaladr wedi gweld dipyn ar y bêl, dydy? Ydy, mae o'n un maen nhw'n edrych teg at. Di dal y bêl na i fyny, neu bod yn beryglus yn y cwrt Cosby. Mae o'n un, ti'n gwybod lle mae Cefn Rhwyd gath o dymor da yn erbyn y Flint. Di Sul, cofiwch, Wrexham bydd Abertawe yn fyw ar Esdyrec am hanner awr 5. Mi fydd yna ragolwg yn ystod hanner amser heno gyda llaw nos lun. Oll eich ofwbwyntiau gemau y penwythnos am 51-11, ac yna wythnos i fori Caernarfon yn erbyn Pontypridd fydd y gêm fyw, a mi fydd honno Arlein fel yr yda ni, a mi fydd honno am 5 o'r gloch. Ond yr unig gêm heno gyda llaw, ac fori, wel mi fydd Cei Conna ail yn y tabl yn croesawu Met Caerdydd sydd yn 5ed, Mhen-y-bont sydd yn 6ed yn erbyn Caernarfon sydd yn 4ed, Pontypridd yn y 7edd safle yn erbyn y Bala sydd yn y 3yd safle. Dre newydd, ond maen nhw yn disgyn lawr i'r 9edd safle fel mae pethau ar hyn o bryd. Mi oedden nhw'n chwarae yn erbyn y Bari sydd yn 11 a wedyn y Seintiau Newydd sydd ar y brig yn erbyn Hwlffordd sydd yn 9ed. Yr holl uchafbwyntio fel oedden ni'n deud nos lun 51-11 ar Esdyrec. Dyma hefo ni ar sgorio cic ornel arall
i Bae Colwyn ac i Aberystwyth. Wnaethon ni agosau at hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Bae Colwyn chi'n cael chi bach mwy o hwyl yn y 5 munud dwytha, Marc. Do, Aberystwyth i tyfu mewn i'r gêm. Rhaid nhw ymatab doedd i'r gol na gan Creamer. Dyma wedi cael bedwion trydydd cyn gornel nhw yn y 5 munud dwytha. Felly mae nhw'n reit pwysa ar y tîm cartra rwan. Mae'n Alex Darlington chwipio hon ar ei droed penia da allan o'r postyn gosa. Dwi'n credu na Gito Williams oedd yna. Y pwysa dal ar y Fae Colwyn. Holmes allan. A Cumming o mi gafodd o'i dynnu nôl gan Jack Thorne. Gerdyn melyn yma sy'n ni'n ôl. Som Cerdyn cael ei ddangos, mae rhaid bod wedi ddangos gormod nos fercher, ond ti'n edrych yma, mae Cumming wedi mynd heibio i Jack Thorne. Mae gen y gyfle wrth ymosod, mae Dan Jones allan ar yr asgell lle, a dwi'n gwybod dwi'n abod Dan, mae o'n gyflym. Felly oedd hwnna'n gyfle da i wrth ymosod i Bae Colwyn, a dwi'n syni fyna ddim Cerdyn melyn wedi cael ei ddangos. Ti'n licio gweld pobl yn cael cardiau mewn gêm, ond ti'n edrych ar rheola'r gêm rwan, mi oedd hwnna'n marn i'n Cerdyn melyn. Do, mi ddangosodd Mr John Andrew Jones 4 cerdyn coch yn y gêm rhwng y Bala Seintiau Newydd nos Fercher. Mae'n hwyliad da heno, mae rhaid. Ni cadw'r cerdyn yn ei boced. Da ni pasio hanner ffordd eibio'r hanner cynta. Da ni chwarter ffordd trwy'r gêm. Gol Tommy Creamer, 12 munud i mewn yn gwahanu'r tîma. Ie, mae'n siŵr bod John Andrew Jones yn meddwl sgwennu'r adroddiadau a'r cardiau melyn a'r coch yna yn sefyll ar ben y gwaith marcio mae'n gyrraedd efo'r disgyblion ysgol gynradd efallai. Dwi'n siŵr mwynhau y menwythnos. Ie, di'r prif athro ysgol coed llai ydi John Andrew Jones. Dyma Iwan Lewis. Bêl hir yn edrych am Cydwalydr. Mi oedd presenoldeb Alex Downes yn ddigon yn y fan yna. Downes derbyn y bêl yn ôl gan Dan Jones. A bêl i Cumming mynd ar ei gwari. O lle mae'r golwr! Be ar wyneb y ddier oedd yn neud y fan yna. Cumming, ac pan mae'n mynd i fod yn ail. O, mae'n tara'r postyn! O, diar misid ar wyneb y ddier y methodd wdoien ac pan o'na. Camgymeriad ofnadwy gan Sam Green. Dihangfa i Aberystwyth. Wel, un bêl hir, diffyg cyfathrebiaeth rhwng golwr a Bradford. Cumming yn gwneud y ddam i ddarfraich Harry Owen o ryw reswm neu gilydd. Yna cyn gornel. Wel, mae hwnna'n benderfyniad rhyfedd iawn. Mae'n disgyn i Holmes. Mae'n tasgu allan. Yna gyfle mae gwrth ymosodiad efo hyn, ond Luca Hogan bach yn wallus. Gyna dennill y meddiant Aberystwyth. Ond wel am ddihangfa. Creamer gwneud y gwaith caib ar haw. Yn ôl yn cynorthwyo'r amddiffyn. Ond eddylia bod ti'n ddwy, Marc. Ia, sy'n dda gweld hwnna unwaith eto, ond nath o'r peth gywir o amgylch yr amddiffynwr canol ar ei droed wanaf o, mae'n siŵr, ei droed chwith, ond ar y lefel yma mae rhaid chdi rei hyn angenrwyd. A wedyn ti'n dyblu'r fantais a mae'r pwysau i gyd wedyn ar Aberystwyth. Ti wedyn yn cadw'r meddiant, disgwyl am damsar i'r bylcha agor. A dwi'n meddwl bod wedi sgorio 2 gol mewn gêm na ddo yn Uwchradd Cymru tymor yma. Mond y ddwy erbyn Cynarfon de, yr unig ddwy maen nhw wedi... Bae Colwyn di fel. O, sori, naddo, dyn nhw ddim. Naddo. Lewis. Thorne ar gael. Pas ddiog yn y fan yna gan Iwan Lewis yn edrych am Mark Cydwalydr. Neb di sgorio llai
neb di ildio mwy na Aber yn y gyngrair y tymor hwn, ac dyna pam fod nhw ar waelod y tabl o 1 pwynt yn unig. Williams ben efo Cadwaladr Downes, mynnu'r bêl cyn i Hart i chymryd ti. Cumming. Drysedd na beth chwarae'n parhau ac pan. Dyma Creamer at Jamie Cumming, pas hyfryd i fewn ar y gyle fan hyn am yr ail, a Dan Jones holli amddiffyn Aberystwyth, 6 munud ar 20 ar y cloc. Rwan mae Bae Colwyn di sgorio ail. Bae Colwyn 2, Aberystwyth dim. Ia, yna'n bas wych, doedd. Rhediad wych gan Dan Jones, tynnu hyn i mewn fel ôl asgellwr ochr dde o'r cae. A dwi'n gofio bachgen 15 oed ymysodwr cry oedd o'n gyflym dros ben, a rwan yna gwaith gwych gan Acpan efo dal y bêl i fyny. Creamer i mewn i lwybr Cumming a'r bas na yn berffaith. Dylia Wallum di neud llawer gwell na nath o Dan Jones yn gorffan yn glinigol. Y golwr yn dangos y gornel iddo fo. Dan Jones yn plannu'r bêl, heibio fo i ddyblu mantais tîm cartref, a fydd Steve Evans dipyn a pisach rwan fod yr ail gol na di mynd i mewn Bryn. Tommy Creamer ar gynta wedi 12 munud. Dan Jones ar ail. Bae Colwyn, ond maen nhw'n gyffyrddus ar hyn o bryd. Rushton, Creamer, ydych chi'n synhwyro, Mark, bod na lawer mwy, war fi wylio beth dwi ddeud, ond bod na lawer mwy o golian fan hyn i Bae Colwyn, os nhw'n gario ymlaen fel gymanw. Wel, yn hollol. Ac, o safbwynt Aberystwyth, tîm dawr ar ei hôl i o 2 gol i ddim, llai na hanner awr di chwarae. Ti'n meddwl dy hun, da ni'n sgorio golia. A yr unig bwynt yn gael tymor yma, dim ond yr ebyn Pontypridd, a dyna di problem nhw. Sgynnu nhw am y sodwr sy'n gwybod lle mae Cefn yr Hwyd nes yn nhw'n uwch yn y tabl. Tîm Andrew Stokes, ac mae'n broblam mawr i Anthony Williams. Yn clywed Steve Evans yn bloeddio ar ei chwaraewyr Acpan, ond i adawodd Creamer y bêl, Cadwaladr yn hytrach y bêl yn y fan yna. Ac yma Aberystwyth. Ti'n gwybod hyd nod hwnna o Ambryn yn fanna, mae pawb yn ôl i Aberystwyth yn amddiffynol. Mae Luca Hogan yn gyflym, pam dim gadael ofyn i'r cae, pan oedd yn glirio'r bêl na i fyny. Ton am byd yna, a mae'n dod syth yn ôl. Tangan rwy'n fod rei pwysa ar y ddau amddiffynwr yn ôl. Gyrra rwy'n allan, snadio'n dyfod i'r cyflyma Luca Hogan. Dwi'n fod yn dal ac fod yn, so fo'n gallu bod yn allweddol yn amddiffynol, ond tan i hôl i o 2 gol i ddim. Ti'n gigo'r bêl yn ôl lawr cae, sy'n neb yna. Ti angen opsiwn i fyny'r cae. No, mae rhywun yn poeni am Aberystwyth, mae rai deud, edrych ar ei gema nesaf nhw, Marc. Mae gem gwpan yn ebyn Pontypridd ganol wythnos. O, Acpan i fewn unwaith eto fan hyn. Acpan! Y bêl yn cael ei chlirio gan Wallum. O bob tro mae Bae Colwyn yn ymosod. Ydych chi'n nhw'n mynd i sgorio Creamer llawer mwy penderfynol na Billy Kirkman yn y fan hyn. Creamer yn gry. Y bêl yn tasgu am i oedd Acpan yna unwaith eto. Fi wen, Marc. Sa'n gallu fod yn 5-6 yn barod? Mae Aberystwyth ar chwal yma, Bryn. Dwi'n gwybod beth maen nhw'n neud efo'r golwr. Dim yn dawr di anafu ar ôl. Oedd Acpan yn gyflym, cyrraedd na gynta. Ni'n darodd y golwr Sam Green wedyn. Ond ysdi hwn di anafu rwan. Yna, fydd Anthony Williams yn gorau dod â hun ymlaen. Wel, ia, cyn golwr. Dwi'n atgoffa chi, does ddim eilydd o golwr ar y fainc i Aberystwyth. A dyna di, y broblem ydy. Dwi'n gwybod pwy di golwr y tîm datblygol dan 4-15. Dwi'n allan eich di gael golwr ar y fainc dim ots beth i hoed nhw. Ti ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Gobeithio o safbwynt Aberystwyth o Sam Green yn hollach i barhau. O, mae yna waith i wneud yn y stafell newid na.
Byddwn ni yn mynd i sôn am y gema nesaf sgyn Aberystwyth sydd yn achos pryder ebyn nhw am eith. Yn y gyngrair hynny di Mhen-y-bont gartra, Bala i ffwrdd, wedyn Hwlffordd i ffwrdd, Cei Conna adra, Cynarfon i ffwrdd. 4 o'r 5 nesaf yn erbyn tîma sydd yn y 6 ucha i Aberystwyth. Wel, pwy bynnag maen nhw'n di chwarae, maen nhw'n chi penna nhw, dydi? Ti'n bo? Ffordd mae'n sefyll, ond dwi'n poeni, nhw ar dre newydd i'r grau dîms di bod yn uwch yn Cymru o'r cychwyn. Oedd hi'n braf gweld nhw'n aros i fyny ar Sadwrn ola tymor dwytha. Yn glwb da. Dyna waith yn mynd fel bob glwb arall. Wrth gwrs, trodd i'r llenni da ni'n ei weld. Ond, ia, mae'n angen rhywbeth. Mae o le anodd i ddenu chwaraewyr Bryn, mae rhaid deud. Ti'n bod, enwedig lleoliad Aberystwyth yn y wlad. Ond, beth ydy... Pws gyn ti sgor y golia. Ennill gem arach ti sgor y golia, beth. Acban. Mae o wedi bod yn ddrin yn nyslus am ddiffyn Aberystwyth heb unrhyw amheuaeth yn do. Gath o gem na ebyn y seintia Bryn. A dwi'n meddwl o'ch am chwarae yn ebyn Hwlffordd. Steve Evans sgor y dynnu fo o'r tîm cyn y gem gychwyn oedd ar restr y tîm i gychwyn y gem. Ond dwi'n meddwl wrth o gresu fyny, nath o ganaf. A felly oedd yn chwarae yn y gem dwytha yn ebyn Hwlffordd gatra. Gath o gem na yn ebyn y seintia newydd oedd o'n llaw arwain y linell flaen yn dda. Oedd Cyming yn chwarae dda pan oedd o ymlaen fel eilydd. Ac oedd nhw'n anffodus i byd o cipio pwynt yn erbyn y pencampwyr. Ia, Matthew Hill gychwynodd yn erbyn Hwlffordd. Mi bach o ffrau ydy dy gwir fel oedd just cyn i'r gêm gychwyn mi oedd Steve Evans yn awyddus i ddod ag acpan ymlaen os dwi wedi dall yn iawn. Hogan ar ergyd a mi oedd angen i Elfie Brooks fod yn ddiogel efo'r bel y fanna achos mi oedd Mark Cadwallader yn barod i fanteisio. Oedd Luke Hogan yn eith eto cyfnod dda gyda Jack Thorne edrych yn berig yr ergyd unwaith eto dim yn cael gafal yn un iawn. Ein hawdd i'r golwr yn y diwedd, ond nath edlamu chydig bach o'i flaen o ryw hanner llathan neud yr arbediad yn anoddach. Ie, y golwr arbennig o Stoke City, Alfie Brooks. Ac ysau at y 10 munud ola. Hanner Cyn Jones wedi 6 munud ar 20. Dyna pan bod Bae Colwyn ar y blaen o 2 gol i ddim chwilio am i buddugoliaeth, am i pwynt cyntaf dweud y gwir gartra y tymor hwn. Maen nhw ar ei ffordd ac yn eitha hyderus o sicrhau y triphwynt fel mae pethau ar hyn o bryd. Ia, Steve Evans yn sôn am y ddigwyddiad efac pan pythefnos yn ôl efo fisus dwytha yn lawr yng Nghaerdydd ac mae'n hapus. Mae'n deud hynna. Felly, os ydw i wedi dall yn iawn, mi oedd o wedi enwi Hill ar y fainc. Ar y fainc, ond wedyn oedd acpan anafu, ia? Ar os yn ymwiliad yr ergyd oedd i fewn gan Danny Holmes. Dwi'n meddwl doedd acpan di anafu yn ystod iddo gynesu fyny. Wedyn gorfod tynnu acpan allan o'r 11 yn cychwyn. Ddim at Hill i mewn, ond oedd mae'n cael rhoi rwy'n arall yn lle Hill ar y fainc. Reit. So ddo mae'n deall pam. Na. Dwi'n mynd deall pam. Na. Erwydd, efallai Bryn Malcolm Jones oedd yn gywir. Dwi'n mynd gwybod eriola. Ond swn i feddwl, so wedi gallu rwy'n arall yn ei lefo. Ia. Oedd o'n flin a deud y llia Steve Evans. Mi ath o hyd yn oed i fewn i'r cylch canol fel oedd y chwaraewyr yn barod i gychwyn y gêm. A mi gafodd o ddadl efo'r dyfarnwr. Ond dyna fo. Ie, dwi'n meddwl rheol dyfarnwr wedi dweud bod o'n iawn. A bod rwy'n wedi dweud bod o ddim wedyn felly yna gan ddeallwriaeth. Acpan. Cyming yn cynnig i hun Acpan.
Hyd chwarae hyfryd y fan yna rhwng Acpan a Cyming. Mae dal yna Acpan ar croesiad. Tro hwn Sam Green yn ddiogel efo'r bel yn I ddwylo. Ia, Acpan. Diddorol gweld faint o goliau gyda hwn tymor yma. Long llaw yn arwain llinell flaen na. Nath arwyddo lle, Ian Apa. Ia, yng Nghyprus. Ia, mae di chwarae yn yr Eidal hefyd, felly mae di bod o gwmpas, dydi? Yn do Ian Acpan. Len I Nigeria. Beth ydy sy'n neb yn gwybod amdano fo. So mae o... So am di gymryd rhyw 8 I 10 gêm i'r tîm yma. O, pwyd I hwn sy'n chwarae I Bae Colwyn. Dwi'n meddwl bod Bae Colwyn di bod yn cyngred y gogledd tymor dwytha, ond mae Sam Hart, Guto Williams, Steph Edwards, Rushton, Danny Holmes, mae chrwywyr yma'n adnabyddus I nifer o glybiau. Darlington. Wel, eiddiau ddeud bod hwnna'n bas wael gan Alex Darlington. Dyna'n digon o bwysau arni hi. Mi oedd hi'n llawer I hawdd I Dan Jones. Ac chwaraewr o brofiad Alex Darlington, Mark. Sa rhywun yn disgwyl gwell, bysa? Bysa, ond mae'n siŵr bod ti'n chwaraewr ymysodwr oedd o sydd yn hun, sy'n disgyn nôl I chwarae safle'r rhif 10 na. Yn trio gweu rhwng ganol cae Hogan ac Cadwaladr. Ond dwi'n gweld digon o'r bel, na di. Dwi'n mynd chwarae drwy'r llinellau I mewn iddo fo, felly mae o'n gorfod gwneud penderfyniad a dwi'n mynd fwy ymosodol. Dyma fo ar y gair y bel rownd y gornel at Cadwaladr. Mi oedd o'n cam sefyll. Nath o ddim amseru'r hediad, oedd y bel ddim yn ddigon sydyn ato fo. Ond Cadwaladr, o lian canfod y lle am yr ergyd. Ie, Darlington manteisio ar gyffyrddiad trwm gan Sam Hart. Bel drwy goesa. Ymlaen a fo, efallai sydd wedi'n cael cic ryd yma. Gath o'i dynnu gris yn ôl. Ond ergyd na. O liam ond gergyd. Arall ar y targed. Wneud y golwr weithio chydig bach. Yr ongl welson ni fanna, yna gofyn y cwestiwn oedd Mark Cadwaladr yn cam sefyll. Trosedd gan Acpan ar Ben Woolham. Digwyddiad eto. Llawr ar hwnna, Bryn. Ysgwydd yn ysgwydd yna weld. Ie. O'r deilwng yma ar ffordd Llanelian. Brif eisteddlu y tu ôl i'r camera gyda llaw ac gyffyrddus llawn. Bel hir. Uniad I ffwrdd gan Louis Bradford Jones. Sgoriwr ail gol Bae Colwyn at Acpan, sgiliau da gyda. Mi gafodd o'i lorio siawns gan Ben Woolham. Jones yn caniatáu'r barhau. Aberystwyth yn siomedig ar ddeud y llia. Mae pasio nhw y warthus dyn nhw'n gywir. Bob tro maen nhw'n cael y bel, maen nhw'n reit i'n ôl I Bae Colwyn. Oedd hi'n gol hwyr yn doedd gan Niall Flint. I gadw Aberystwyth I fyny yn yr uwch gyngred ag anfon Flint wrth gwrs I lawr. Dyna oedd yr ironi'n deb o Flint yn anfon Flint I lawr. Ac wel amlwg tydi Aberystwyth ddim wedi dysgu gwers nachdyn dros yr haf. Nifer y chwaraewyr Di gadael. Chwaraewyr newydd dod I mewn. Nifer bedwar yn cychwyn yn arbennig. Eto roed y bel I ffwr. So mae'n nghanol y cae. Rushton. Dwi'n y bel yn ôl gan Ben Woolham y fanna. Llawar rhy hawdd. Thorn. Ond dyma Darlington. Holmes. Dau gyn chwaraewr Seintiau Newydd wrth gwrs. Danny Holmes. Alex Darlington. Tommy Creamer. Creamer disgwyl am yr hediad gan Jamie Cumming. Edwards.
Cumming. Bale wedi mewn i lwybr Steph Edwards. Acpan gymodd i gyffyrddiad. Mi oedd Acpan a Rushton yn ffordd i gilydd braidd yma. Ie, wnaeth eto gamddeallwriaeth. Tromag rhwng Acpan a Rushton. Eto'r Bale at i mewn i'r amddiffynwr. Cosi problema. Falle Acpan o well gatal i Rushton ar ei droed chwith. Ond oedd Anthony Williams yn ysu'r chwiban na ddod am hanner amser. O, da ni fewn i'r 5 munud ola. Jamie Cummings sydd yn mynd i gymryd yr gig gornel mi grymanith hon am allan. Edrych am y dynion mawr Downes yn un ohonyn nhw. Gafodd o gyfforddiad am Danny Holmes yn benderfynol ar ei holi. O, croesiad da hefyd o, taro'r trawst. Danny Holmes mor agos at y drydedd yn y fan yna. O, Green wedi giro. O, a Green, croesiad oedd i fod. Ond Danny Holmes wedi chodi nôl i'r ardal beryglus na. Ac mae Green yn ffodus bod o ddim cael ei wneud am fan yna. I ddod i giro. Fel croesiad ebos oedd hwnna. Ond bydda'r trydydd gol wedi bod yn adlewyrchiad cwpl deg o fel mae'r hanner cyntaf wedi bod. Mark sa'n gallu bod yn 2-4-5 yn digon hawdd yn bysa. Bysa, mi bysau. Efallai, so ti'n gael y chwaraewyr, dim byd erbyn y chwaraewyr ifanc sydd wedi mewn ar fenthyg i Aberystwyth. Ond maen nhw wedi bod efo clybiau sy'n te newydd, Ceicona, sy'n derfar bod ar frig y tabl. Efeddyliol, mae tipyn gwahanol pan ti'n lawr ar y gwylod. Jim Michali, ffordd ei hun, ei lot cletach. Ter y droed ôl, fwy na ter y droed flaen. Felly mae angen dangos cymeriad. Yep. A mae yna gyfrifoldeb ar chwaraewr fel Darlington, Cadwaladr yn benna i arwain y chwaraewyr ifanc yma. Dod dim ond tymor, mae Iwan Lewis wedi cael yn gyngrad. Jack Thorne wedi bod yn dre newydd. Mae o'r reit ifanc i hun. Mae golwr ifanc Sam Green, 19 oed o, so 5 allan o'r 6 na sy'n y cefn. Yn ifanc iawn. A dwi'n gwybod nath Alan Hansen ddeud ti'n mynd ennill i byd efo plant am Alex Urgis yn y man i'w, ond falle fydd so yn iawn efo'r tîm sy'n gen Aberystwyth yma. Ie, mae yna 2 ar fenthyg o Ceicona. Harry Owen, 20 ydi o. Luca Hogan, 19 oed. Mae yna 2 ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Woolham yn 4-15 a Billy Kirkman yn 4-15. Felly... A golwr yn 19. Ie. Mae yna ddiffyg profiad yn does. Edrych ar Bae Colwyn efo Danny Holmes, Steph Edwards, wedi bod yna, Nick Rushton, Sam Hart yn union. Hyd nod Gito Williams. Gito Williams di chwarae. Ie. Ydy Gito Williams o'n 2 ar 20, ond mi o'n hen ben. Ydy chwarae i Bangor Met Caerdydd. Do. Llandudno dwi'n moldo. Do, mi gafodd o gyfnod efo Llandudno hefyd, felly mae yna fwy o brofiad yn sicr yn hîm Bae Colwyn, ac yn anffodus i Taff Williams. Mae'n dangos yn un glir hynny. Da ni'n cyrraedd y 45, mae yna 3 munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf. Lewis. So di fi allas Aberystwyth yn well newid patrwm i tîm i 4 yn y cefn. Tos at ti'n gallu gwthio Ben Woolham fel cefnwr chwith. Ac chwarae Billy Kirkman. Chydig bach fwy ymosodol fel asgellwr. A Luca Hogan lawr yr ochr dde. O, crincar o gol gan Iwan Lewis. Oedd o bell tu allan i'r cwrt. Does a beth amser gwell fydda nhw i sgorio na just cyn y regwyl. A dyna'n union oedd Aberystwyth i angen. Iwan Lewis yn sgorio am yr ail gêm yn olynol. Ia, neb yn ei gael lawr. Symudiad da gyda fo. Creamer ddim yn bigo fyny. Llithro Sam Hart. Gorau bo chdig bach agosach i gau ongl i Iwan Lewis nawr. Mae'n codi ben. Mae'n fel reit pam lai.
Yn golwr i'n apus cael ei giro ar ei postyn agosa yn fanna. Ond Creamer cael ei ddal yn cysgu. Iwan Lewis yn mynd ar ochr dywyll ohono fo. Creamer yn llithro mewn wedyn geisio torri'r bas allan. Lewis codi ben. Ergyd wych, gol wych, ond dylias am hat. Dyna tipyn gwell i gael lawr yn gynt. Ond, efallai fydd pregaeth Anthony Williams tipyn gwahanol rwan na fysa fo ryw hanner munud yn ôl. Jones. Ac hefyd yn Steve Evans. Iwan Lewis yn sgorio yn erbyn Caernarfon wrthos dwytha. Mae hwnna'n gol dda. Mae hwnna'n gol dda heno yma hefyd. Mae yna obaith fan hyn i Aberystwyth. Acpan. Acpan yn edrych am y rhediad gan Steff Edwards, ond Lewis, mae yna hyder rwan yn chwarae Aberystwyth. Dwi'n eisiau hanner orffan rwan. Na di'n hollol. Ac efallai fi Steve Evans angen cael ei ogiau mewn o reit i gem i mar ben. Bydwch ymlacio gormod. Mae yna dafliad hir mynd i fod yn hyn gan gapten Aberystwyth, Jack Thorne. Thorne a Lewis ac Bradford wedi chwarae'n mhob un gêm a Liam Walsh hefyd i'r ymwelwyr. Mae yna daldran ni Aberystwyth fyd. Thorne. Bel i gyfeiriad Harry Owen ac trosedd gan Harry Owen yn ôl Mr Jones o fanna gwthiad. Fodd y gig yn y fechdan yn y fan yna, Harry Owen, ond fodd y troseddwr hefyd yn ôl y dyfarnwr. Ia, dim yn dafliad oran o gweud gan Jack Thorne, oedd hi'n uchel i fyny lle bod ti dod yn fwy fflat. Achtig bach fwy o geflynder a neud o'n am heb di drafferthu neb erbyn fel chwaraewr sy'n mynd i ffenio i mlaen. Angen cael wedyn chydig bach fwy o gyflynder arni, angen cael fwy o gysylltiad o'i ben arni, neu fel arall sydd fwy fflat ac yn gyflymach. Dim ond rhyw wiriad bach sydd angen arni a defnyddio cyflynder y dafliad wedyn i ffeinio ymlaen teg at y gol. Dyna ni felly, diwedd yr hanner cynta. A mae'n olygedyn obaith i Aberystwyth. Bae Colwyn mynd ar y blaen, 12 munud wedi chwarae Tommy Creamer i ail gol o y tymor hwn o ymyl y cwrt Cosby i do y rwyd. Bae ar y golwr a deud y gwir gan Sam Green. Ac yna Dan Jones wedi 6 munud ar hugian yn ei gwneud sy'n 2-0. Gol hwyr Iwan Lewis yn rhoi gobaith i Aberystwyth. Rwan sgôr ar yr egwyl yma ydy Bae Colwyn 2, Aberystwyth 1. Rwan yn ystod yr egwyl. I nawn ni edrych ymlaen at adran Premier y Merched sydd yn cychwyn y penwythnos hwn. Wrexham nebyn Abertawe wrth gwrs, gêm efo ni yma ar sgorio. Ond yn gynta, uchafbwyntiau'r gêm a chwaraewyd ar faes tegid nos Fercher rhwng y Bala a'r Seintiau Newydd. 17 o munud o'r hanner cyntaf wedi chwarae brobol yr peniad. Josh Daniels oedd yna. Nid y tala o chwaraewyr y Seintia. Ond mi gododd yn gelfydd yma yna mor agos. Smith, Redmond, Marriott. Daniels edrych am Jordan Williams. Rheolaeth gampus gan Williams ac yn yr ergyd ar y cynnig cynta. Di bach o wyllt. Yn cyfle clir unwaith eto i'r pencampwyr. Brobl. Clark o gyn Erwal Ben Clark. Clark hyfryd a Jordan Williams. Williams geisio ei gosod ti ar y droed gwyth. Ergyd wyllt arall gan Jordan Williams. Symudiad hyfryd unwaith eto gan yr ymwelwyr. Jordan Williams ar y droed chwyth na. Methu'r targed yn llwyr. Abadaki. Clark yn benderfynol gwaith da gan Ben Clark. Heibio i Aaron Edwards. Yna gyfle fan hyn i'r Seintia. Clark yn dal i fynd. Yma brobl doedd o ddim yn cam sefyll. A mi oedd angen yr arbediad bron i honna fod yn gol i'w rwyd i hun gan Kyle Harrison. A Celland Absalom. Derbyn, wel diolch y cefnwr canol. Marriott.
Roberts, dan bwysa, mae'n gyfle fan hyn i'r bala, ergyd gan Newell, sydd ar wyneb y ddaear y methodd o'r cyfle yna. Wel, smonach gan Roberts yn y gol i'r seintia newydd. A George Newell, fel fe ddyliau fod wedi rhoi y bala ar y blaen yn y fan yna. Mariet. Aberdaki, ben fan hyn efo Sylwebaeth. Chydig bach o waith fan hyn i Mr Jones. Seibi Aberdaki oedd i fewn amdani efo Adrian Sylwebaeth. Mae yna benderfyniad mawr i wneud y fan hyn, a rwan mae yna gwffio rhwng yr tîm ar reoli hefyd. O dan ni fan hyn. Dyna ni ddim yn olygfeydd da ni angen i gweld. Fe fydd penderfyniad Mr John Jones. Mae Sebi Aberdaki ac Adrian Sylwebaeth yn ei chanol i. Mae mater o weld pa liw fydd lliw y cerdyn. Melyn neu goch. Mae Shannon yn ei chanol i cael ei alw draw. A'r dyfarnwr yn mynd i'w boc ar cefn yma, Oli Shannon yn cael ei hel o'r cae ac Adrian Sylwebaeth. Mr John Andrew Jones, gwbl benderfynol ac i ffwrdd ar ddau ohonyn nhw. Y ddau dîm i lawr i 10 dyn. Mr Jones yn cael gair efo i gyd swyddogol. Mae Ryan Valentine yn cael ei hel o'r cae ac hefyd mae Craig Harrison yn cael ei hel o'r cae. Wel, drama go iawn yma ar y faes tegid. Redmond, bel rownd y gornel, edrych am yr hediad gan Daniels, mae'n disgyn i Brobolt ar y trawst. Chwip o ergyd am i gymodd i gyffyrddiad ar y ffordd oddi ar un o chwaraewyr y bala. Ryan Brobl. Taran o ergyd yn taro'r trawst. Jordan Williams, Canefan. Dyma Redmond, mae Young o'i flaen o Redmond. Dyma Young yn troi o'r arbediad yn un gwych gan Celyn Absalom. O mi greodd Brad Young y cyfle hefyd yn dod. Derbyn, troi, ergydio. Da ni ddim i fod. Eiron, pwynt yn erbyn pencampwyr, bob tro i'w groesawu am hwnni. Ie, bob tro ti'n cael chwarae yn erbyn tenes, ti'n bod mae'n mynd i cael lot o meddiant, a bys ni'n happy efo pwynt dechrau'r gêm, a ti'n bod heiddi pwynt yn meddwl. Col, point against the champions can't be bad. No, excellent result. You know, I think every team in this league could take a point against them. They asked so many questions of us, and I thought we did outstanding defensively tonight. You know, they stretched us, they moved the ball across the box, and the blocks, Kyle Harrison, Nathan Peat, Naeem Arsan, Ross White, Ollie Shannon, absolutely outstanding. And the team as a defensive unit did really well. Maybe the 10v10 disjointed for a little bit for 10 minutes. And then obviously, yeah, we dominated towards the end again, didn't we? But teams are going to come here and a lot of teams are going to find it difficult to score goals. Oedd peidio colli yn bwysicach nag ennill efallai? Dwi'n meddwl i cadw'r unbeaten run i fynd. Mae nhw dal yn unbeaten, ond mae'n pwynt da bob tro yn erbyn heina. So, da ni symud ymlaen a edrych ymlaen am Pontypridd dydd Sadwrn. Mae tymor newydd y brif adran Genero yn dechrau penwythnos yma, a mae camerâu sgorio wedi dod fan hyn i San Fagan ar gyfer y lawnsiad. Lawnsiad y season newydd ydy hwn, a mae yna rhywbeth sydd jyst yn teimlo bach yn wahanol lenni. Mae yna fwy o frwyd brydau, mae yna fwy o pwy sy'n mynd i ennill, pwy sy'n mynd i wneud y top 4 a bethau. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod Wrexham yn y gyngrair lenni, mae hwnna'n adio bach fwy o spice. A dyn ni byth eisiau sefyll yn llonydd, right? Dyn ni'n gweld y trajectory, dyn ni'n gweld lle mae'r gêm yn gallu mynd, a i ni, dyn ni ar siwrne o mynd o amateur i professional, right? So mae yna lot o stages. Focus mawr i ni fel yr FAW yn mynd i fod sut dyn ni'n dod â fwy o arian fewn i'r gêm yma, rwan bod y spotlight ar y gêm. Wel, dwi'n gwybod yn yr FAW, dyn ni fod yn Together Stronger a ddim amdan gêm y dynion a gêm y merched, ond dwi eisiau setio challenge bach i boys yn y Cymru Prem. Dwi'n meddwl fydd na attendance fwy, fydd na dorfeydd fwy yn yr adran Prem lenni na'r Cymru Prem.
Dwi'n meddwl fydd o'n really cystadleuol a yn ddiddorol clywed heddiw. Mae lot o bobl, lot o'r chwaraewyr o'r tîmau eraill yn dweud mai TNS ydy'r dark horse o'r gyngrair. So mae hwnna'n exciting. Obviously mae wedi bod lot o newidiadau efo chwaraewyr yn symud. Caerdydd yn dod nôl o'r Champions League. A lot o newid efo yn y gyngrair. So dwi jyst yn edrych ymlaen i'r gêm cyntaf yna sydd ar sgorio dydd Sul. Mae'r gêm agoriadol rhwng Wrexham ac Abertawe yn fyw ar S4C dydd Sul a mae'r chwaraewyr yn barod amdani. Looking to obviously do the treble, pick ourselves back up and come back from last year, bounce back strong. The backing that we've had as the women's just as long as the men's with the facilities, etc. and stuff that we have now that the girls probably didn't get back a couple of years ago. Yeah, there's a big buzz, not just around the clubs, but even the town and the community. Everybody's sort of coming together. A beth am weddill y clybiau? Beth yw'r nod I nhw tymor yma? Dyn ni eisiau cyrraedd o leiaf top 3. Flwyddyn diwethaf, dyn ni di fel dangos pwynt i'r cyngrair fo dyn ni yn gallu chwarae'n lefel yma. Top 4, really, we really want top 4. Bydd hwnna'n great. This season we're hoping to get a treble, but we're just going to take it one game at a time. For the team, a top 4 finish would be our aim. Y nod yw jyst I gorffen bod uchel ni'n gallu rhoi challenge I bob tîm sy'n dod ato ni pacab a bob bynnag pwynt ni'n ennill bant o adre, mae fe gyd yn adol lan. I think there's a lot of talk about us at the minute, so we're looking to kind of really bounce back. We're Cardiff Met, so we are used to winning or at least pushing top 2, so we can't let our standards slip. Felly gewn ni weld pwy fydd yn codi'r tlws ar ddiwedd y tymor. Fe fydd sgorio ar draws yr holl gyffro ac mae'r cyfan yn dechrau dydd Sul yma gyda Wrexham yn croesawu Abertawe ac mae'n fyw ar S4C. Ond am y tro, fi'n mynd I gadw hwn yn saff. Chris yn ôl ato ni, yma ar ffordd Llanelian. Y sgôr ar yr egwyl ydi Bae Colwyn 2, Aberystwyth 1. Ac Mark Lloyd Williams yn cadw cwmni Mimi yma. Gawn ni olwg ar y goliau rwan, Mark, ar y gol gyntaf gan Tommy Creamer. Oedd hi'n chweipo gol. Ie, Aberystwyth yn dal allan ond yr ergyd na gan Creamer. Oedd hi'n bwerus uniongyrchol, ond dyle'r golwr dyn ni tipyn gwell. Yna fan yna, ddo'n hwyr iawn yn symud. Ta fo'n dadla fod o wedi gweld ti'n hwyr, bod yr amddiffynwr yn ei amharu. Ond eto, acfan gwaith da. Bel mewn I Creamer, I lwybr Cyming a'r bas na yn berffaith I Dan Jones ac o'r I gorff I fyny. So ydy gallu mynd i'r chwith neu i'r dde o'r golwr, i'r chwith o'r golwr yr ath o. Golwr yn dangos gormod o ledd efo i'w law chwith ac nath o ddim reit yn y gornel ac eto ar eich di gwestiynu lleoliad y golwr yna fan yna a wedyn Aberystwyth yn cael o gol mae Bryn reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf bas wych Iwan Lewis ar ochr dywyll ergyd unwaith eto os o gwestiyna am safon y golwr yn fan yma ond tynnu byd o'r wrth ergyd isel rymus Iwan Lewis a mona dy'r llygedyn obaith I dîm Anthony Williams yn cerdded o'n blaen ni. Ydy, mae'r tîma yn paratoi ddod yn ôl allan, Mark. Newidiadau wedi rhod y hun yn sgidia. Steve Evans yn sgidia Taff Williams. Cadw'r 1-10, creid 10 munud chwarter awr iddyn nhw. Falle brofi bod nhw'n debol neu fysa ti'n gwneud newidiadau rwan hyn? Dwi'n meddwl mae cadw'r 11 wy Steve Evans. Swn i'n syni gweld Aberystwyth yn newid un ai'r rhan ar amser, newid patrwm y tîm allai I 4 yn y cefn. Felly chwarae Luca Hogan fwy ochr dde, Kirkman efallai ar y chwith, ac efallai dal yn tynnu ffwr ar reidyn ai Steph Davies neu John Owen lawr y canol. Dwi'n bach fydd y gythiad. Chwarae 4-3-3. Dyna fyswn i'n ei wneud. Erwydd ti angen dod yn ôl I mewn i'r gêm, ond ar y llaw arall, ti wedi cael y gol hwyr na, ydy ti'n deud y chwaraewyr reit gynnwch chi 10 munud chwarter awr I siapioi, oherwydd oedd y perfformiad hanner cyntaf na ddim digon da o gwbl. Felly ni'n gol Steph Davies, cerad teg atan ni, John Owen, rhedag I ffwr.
i nôl panad, mae'n siŵr. Ond un peth oeddwn ni'n drafod yn ystod yr egwyl, hynny di, falle oedd Bae Colwyn wedi mynd yn or hyderus, hynny di, nathon ni sylwi'n do bod Danny Holmes wedi crwydro o'r safle canolcau amddiffynol na, ac o'r safle yna ddoth y bêl drwad at Iwan Lewis ynddo. Ia, a dyna lle gafodd Tom Creamer i ddal, nath Iwan Lewis weld hynna. Di gweld bod Danny Holmes ddim yna, nath o'r wel, i fi fanteisio cymryd mantais o'r sefyllfa yna, ond efallai, da ni wedi sôn am chwaraewyr profiadol, efallai dyna lle dylai Gito Williams wedi deud wrth Danny Holmes, gwranda, 2 neu 3 munud sydd fyna tan yr egwyl, eistedd i fa yma, llechan lan, da ni mewn hanner amser. Mae gawr ni dal. Mae Akeem Hines yn ymlaen rwan. Ie, ôl asgellwr ydy hwn, neu asgellwr. Ie, amddiffynwr ydy Akeem Hines. Billy Kirkman, da ni'n deall, sydd yn gadael marc, y bachgen oedd ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Felly Akeem Hines i fewn i safle'r cefn asgellwr chwith, mae'n debyg, ie? Efallai i neu fel Liam Walsh yn dod drosodd i'r chwith a fod Hines yn mynd i'r dde. Ond mae weld yn debyg na ar y chwith mae Hines am fod. Felly, Taff Williams felly wedi adnabod o bosib mae lawr ochr dde. Oedd y peryg yn bennaf o ran Bae Colwyn yn ymosod. Os yw'n dal yn gallu gweld newid patrwm bod Hines chwarae fwy fel asgellwr yn ytrach na ôl asgellwr, ond mae'n edrych ffordd da ni'n sbio fa yma wana ôl asgellwr y bydd o. Newyd Aberystwyth sef o'r bêl, nid Bae Colwyn, felly diolch angen bod mor ddifn a hynna. Ia. Ia, hefo Jack Thorne ac Iwan Lewis dal yn bartneriad yng nghanol y cae. Felly Harry Owen, Louis Bradford a Ben Woolham. Y 3 a draws y cefn, Liam Walsh a bellach Akeem Hines yn gefn asgellwyr. Dyma Hines gyda Alex Darlington, Luca Hogan a Mark Cadwaladr yn fwy ymosodol. 2-1 i Bae Colwyn. Tommy Creamer, Dan Jones ar golia. Ac yna gol yn yr amser yn cael ei ganiatáu ar derfyn yr hanner cyntaf i Aberystwyth i Iwan Lewis. A rwan, dyma Lewis. Aberystwyth wedi cychwyn yr ail hanner yma'n bod pasol. Gwaith amddiffyn dan fan yna gan Steph Edwards a'r drosedd gan Iwan Lewis. Cyfle i Bae Colwyn. Glirio'r bêl i fyny'r cae. Ia, da ni Bae Colwyn cisio rafu. Maen nhw'n disgwyl i Aberystwyth ddod allan a tempo uchel ar gychwyn yr ail hanner yma. Signo'r pwysau na i fyny. Gweld beth sydd gan yr ymwelwyr i gynnig. Ac isio i dal nhw allan wrth ymosod. Alfie Brooks. Yr gig crydd i Bae Colwyn. Hwnnw wedi mynd allan ar ei hunion a mae'n dafliad i Aberystwyth. Gema nesa Bae Colwyn gyda llaw. Gartra yn erbyn y dre newydd yn y gyngrair. Gartra yn erbyn y dre newydd i ffwrdd yn erbyn Ceicona. Gartra yn erbyn Met. A wedyn i ffwrdd yn y Bala ac i ffwrdd yn y Seintiau Newydd. Felly eto mae yna gema calad i Bae Colwyn fel ag sy'n ei Aberystwyth. Ia, llon llaw o gema calad yn fanna. Ydy greuodd ei cartra yng Ngheiccona ac yn y Seintiau Newydd. Dwi'n meddwl ti'n chwarae ar gae wair. Mae'n o'r ei cyfle i hunan. Yma, os gyda fydd i goliaeth heno, mae'n amdyn i hyder iddyn nhw. Dyn nhw ddim yn ennill gêm ar ffordd Llaneilian. Wedyn, hiran byd ti'n mynd ennill gartra, a nodda'n byd mae'n mynd i gael y fuddugoliaeth gyntaf yna. Cyffyrddiad hyfryd i lwybr Creamer. Rushton yn anwesu'r bêl yr ochr bella yn edrych am Cyming. Yr peniad amddiffynol allan am geg gornel gan Liam Walsh. Bae Colwyn yn pwyso. Ia, Bae Colwyn, Steve Evans i ddeud gan i gol gyntaf o'r hamar yma. Dyna ni ddim colli'r gêm wedyn. Cyming sydd wedi mynd draw i gymryd y gig gornel yn isel y tro hwn. Walsh
Yr cyffyrddiad a'r cliriad. Mae gyda Dan Jones o'r ffordd yn ôl at i golwg mi fyddai'r buddugoliaeth yn codi Bae Colwyn uwch ben Hwlffordd gyda llaw i'r 9fed safle cyn gema fori. Ac y Hwlffordd, wel, oedd i cartra neu yn y seintiau newydd, a chi'n disgwyl na chan nhw ddim byd yn y fan yno. Ia, Steve Evans sy'n gan bodlon gorffan yn ddegfed yn y tabl tymor yma. Gorffan yn uwch, fydd un am bonws, ond aros yn y gyngred, di'r nod i'r gwylanod. Creamer, Edwards, Acpan, ar arbedau groesodd hwnna'r llinell, maen nhw'n credu bod hi dod wir, a smonach unwaith eto gan y golwr, Sam Green, yr ergyd gan nhw Doyen Acpan i gôl gynta yn uwch gyngrau'r Cymru, i gôl gynta i Bae Colwyn. Da ni wedi chwarae 3 munud o'r ail hanner, mae'n 2-1. Bae Colwyn 2, Aberystwyth 1. Ia, peth dwytha tangan y dildio gol gynnar enwedig yn y ffordd yma. Bae Colwyn, Creamer allan ar bas, groesiad i mewn. Tri am ddiffyn o'r canol, ddim yn cael Acpan i fyny, y golwr oedd i syth ato fo. A fo'n gollwng i dros y llinell, gan ei weld rwan os nath i groesi y llinell. Do digon hawdd gweld bod na di mynd dros y llinell, a fydd Anthony Williams yn gandryll efo ffordd ei golwr o di chwarae heno. Dwi ddim o'r safon, mae'n siŵr oedd o'n ddisgwyl o'r golwr yma. Mae hynny wedi codi chydig o densiwn ar ffordd Llanelian. A groesodd y bêl i gyd y llinell efo'n hyn, Marc. Do, ti'n meddwl, ti'n gofyn i tharo, ti'n gweld yn y fan yna. Yndi, mae dros y llinell o'r i lachan yn braf at i gol, lle mae'r i ddwylo fo, mae'r thynnu'n ôl, ti'n mewn i'r postyn. Ie, mae'r ongl yna'n profiad ydi. Yndi'n glir, a mae wedi cael gêm siomedig o'r chwyban gyntaf, dydi. A ffodus, na mo'n tair, mae'n dildio yw'r allan am un pan darodd Acpan y postyn. Gan gymeriad o, nath arwain at hwnna. Wedyn, nath o oedi ddod allan Acpan waith eto, codi'r bêl dros i ben o gael ddechleurio ar y llinell gan Wallum. Walsh, na'r creisiad y piniad yn un awdurdodol gan Gito Williams yn y fan yna. Thorn, Creamer yn ei dwy'n i rwan tam yna gyfle fan hyn am y gwrthymosodiad. Rushton edrych am yr hediad gan Dan Jones, ond Hines oedd yn ôl. A Dan Bwysa'n ildio'r tafliad ac yn fodlon gwneud hynny. Dan Jones y weithgar eithaf redag drwy dydd i'r achos. Mae'n ennill tafliad i'w dîm. 15 llath o'r Llyman Cornel. Ond yn amlwg do gennym fo ddim hyder yn ei golwr y fanna, nag oedd i basio'r bêl nôl iddo fo. Ia, fydd hyder y golwr yn isel 6 yn ebyn y seintia. Efalla, ti'n disgwyl cael ildio goliau yn ebyn hini, oedd ei cartra. O mo'n gêm fel yma. Tod, fel efo dyn ni dywell efo'r gol gyntaf, nath o ddangos gormod i'w chwith o'r gol, yr ail gol, a hwnna mae'n jyst yn gollwng i dros y llinell. Cyfing hyfryd a Dan Jones, ond mi oedd o'n cam sefyll, oedd Hind yn hawlio hynny ac dyfanwr cynorthwyol ar yr ochr gosa yn cytuno. Ond sa'ch chi'n meddwl rwan, Mac, y bydd Bae Colwyn yn saethu o bob man i brofi'r golwr yma? Wel, dyna sa ti'n neud, de. Cadw'r yn isel, yn uchel ar y targed. Fel hyfforddwr, ti'n deud y cyntaf, i taro targed, ti ddim yn gwybod be mae'r golwr yn wneud gyda'r i wiro yn ebyn am ddiffynwr. Golwr yn gallu gollwng i lwybr ymwysodwr, gollwng i drwy ddwylo fel sy'n digwydd efo yna. Ti ddim yn gwybod be sy'n digwydd. So mae werth cymryd cynigion at y gol. A dyna di lot o chwaraewyr yn wneud ydy ddim am nhw'n chwarae. Gisio gor chwarae ar draws y cwrt Cosby, mynd o un ochr i'r llall disgwyl i'r cyfle clir i ddod. Wallum. Gan bwysau gan
Alex Downes. Bradford. Bale I gyfeiriad Luca Hogan yn hawdd I Gito Williams. Bradford. 8 munud o'r ail hanner wedi chwarae ar ffordd Llanelian. Bae Colwyn tair Aberystwyth 1, Creamer, Jones ac Acpan i'r tîm cartra. Iwan Lewis i'r ymwelwyr. Gito Williams. Lewis. Cymru just yn teimlo I goes I Bae Colwyn. Hat ar penel. Wrth y llên man hyn sgyn Tommy Creamer. Derbyn y bel, troi. Neb ar I gyfyn o. Wan ta, o'na drosedd yna Racpan gan y rhif 5 Harry Owen. Ffordd Bae Colwyn yn rhyw lawr o hwnna, Mark? Na, dwi'n meddwl Harry Owen yn chwilio edrych ar y bel, a dwi'n meddwl Acpan cisio mynd I cefn efo baglu dros draed. Harry Owen nath o dim y ffordd arall fel hwnna fan arwan. Ia, union. Union yr un peth. Cyming ac Bradford. Mae'n pasio Aberystwyth ar y degau hyn o Marc wedi bod yn, wel, gwarthus efallai, ia. Dim i'r safon y ti ddisgwyl na yn yr gyngor yma. Darlington. Mae'n bod yn ffodus dros dwy derfan dwythau I gadw pen i'ch ben y dŵr do. A so, efallai tymor yma na ni weld yn sydd o. Mae'r dynion mawr yn rhyw drotian I fyny o'r cefn. Jack Thorne, y capten. Defnyddio'r ystlys ar gyfer yr hediad ac yna'r tafliad. Heniad yn hawdd gan Sam Hart. Dwi'n yn gweld pam taflu hir yma na. Dwi'n yn cyrraedd ddechrau. A dys a ddim, dyn nhw'n fflat. Maen nhw mor hawdd I ymnethin. Steph Davies wrth i'n cnesu fyny o dano ni. O'r heniad mi oedd Owen oedd yna, mi oedd Cadwaladr yna hefyd. Yma hwnna wedi cymryd gwiriad. Oddi ar un o chwaraewyr Bae Colwyn, Gito Williams, dwi'n mynd ama. Mae di mynd allan am gig gornel. Ie, dwi'n meddwl, fi ar un o chwaraewyr Aberystwyth oedd hwnna'n diwedd. Pen Darlington, dwi'n meddwl. O, maen nhw wedi cael gig gornel. A wedyn wrth nhw lemteisio hyn rwan. Downes oedd I fyny, y capten Downes oedd I fyny I Bae Colwyn. Yr honiad ydi bod y gwiriad na'r cyffyrddiad olaf I arno fodd i'r dyfarnwr jyst oedi pethau. Mae'n falch I Aberystwyth y gig dan yn sal. Air o gyngor I Luca Hogan. Nes I mo hwnna, Marc, yn hollol onest, neu be gwyddoedd fyna? Na, just Hogan ar y golwr, dwi'n meddwl, yn y clwstwr na ar llinell gol a fyna. Gig gornel. Dim ddofn y tro hwn. Cyfrau Creamer I chlirio hi. Hines. Thorne. Yr ergyd gan Cadwaladr. Gyffyrddus I Brooks. Aberystwyth ar fi yn gwneud eilyddio dwbl. Ie, dwi'n meddwl cyffyrddiad ola Cadwaladr fydd hwnna. I fo yn un sydd am dod I ar cae. Oedd y werth cynnig. Chael am gafel yn iawn. I gynhawdd I Brooks y golwr. Mae John Owen a Steph Davies yn paratoi I ddod i'r cae. Felly, oedd rhaid gwneud y newidiadau yn doedd ni'n agosau at yr awr ac da ni'n dall mae Mark Cadwaladr ar y Luca Hogan fydd yn gadael y cae. O tebyg I debyg ydi o. O'r un patrwm. Dwi'n yn gweithio. Heno ma. Pam ddim bod yn ddewr a mynd ti angen golia. Pam dim yn 4-3-3.
mynd ar gêm i Bae Colwyn. Mae'n gyffyrddus y Bae Colwyn. Thôn ar geic rydd i Aberystwyth. Downes oedd hwnna. Wedyn y cyffyrddiad gan Grimer at Rushton. Rushton, bel i lawr yr ysglist yma. Acpan. Cael ei fugeilio gan Hines. Mae'n ennill y tafliad. A rwan mae'r eilyddio ar ddigwydd. Felly Mac Cadwaladr yn gadael y cae ac John Owen ymlaen yn ei lefo. Mi fydd Luca Hogan hefyd yn gadael ni ac Steph Davies ymlaen yn ei lefo. Mi geith Steph Davies drafod y cwricwlwm hefo y dyfarnwr Marc yn Tanathro Ysgol Gynradd hefyd. O, yndi. Trafod y cwricwlwm. Ia. Rushton ar croesiad. Cliriad allan mon cyn belled a Danny Holmes. Creamer. O gychwynnol pethau ar ôl 12 munud Acpan. Yn taos o le am yr ergyd. Eto. So, Bae Colwyn, fel ti di sôn Bryn, fath i ni gymryd ergyd at y gol ddim. Dwi'n mwysyn mae'r golwr yma am siapio. Anaf yma. Ti'n therapydd ymlaen, Tom Creamer. Ia. Dwi'n gwybod gadael y cae rwan. Yr eilyddio na sy'n newydd ddigwydd, Marc. John Owen a Steph Davies wedi cael ei taflud ymlaen i gael y goliau. John Owen, 1 gol mewn 30 gêm. Steph Davies, dwi heb sgorio ys Ebrill 2022. Yn union, a dyn ôl at y gol na gan Creamer. Creamer a Sgrimer arall. Ymateb Iwan Lewis. Ymateb Iwan Lewis yn fyny, jyst yn i ben o'n i ddwylo'n sydd. Ia, nôl a beth i sôn am yr eilyddio. So, dos am goliau nag os yna. A dyna di'r broblem fwyaf. Neil Gibson yma, heno. Yn fanna fo rheolwr dan 45 Bae Colwyn, Steve Giblin. A mab Steve ar y faic, Joel. Felly Tommy Creamer yn gadael ac Matty Hill sgoriodd yn erbyn Hwlffordd sydd ymlaen yn ei lefo. Chwaraewr mwy ymosodol Matty Hill, felly newid ymosodol gan Steve Evans hefyd wrth i'r gig gornel cael ei chwipio at y postyn pella. Alex Downes oedd i momentum ond oedd yn mynd â fo i ffwrdd o'r gol yn y fan yna. Ia, bech o gol Creamer yn mynd ar y cae. Dwi'n gêm ddylan wladol yn y fan yna. Felly Steve Evans yn ôl reit, felly ni'n gael yn holliach erbyn y gêm nesa. Yn derbyn cymeradwyaeth ysgrifennydd y clwb yn y fan yna rwan, Dilwyn Roberts. Cyming y bel ymlaen, cyming i fewn amdani unwaith eto, Rata. Bale yn edrych am Steph Davies. Davies at Owen! O, am gyfle John Owen. Yr eilyddion yn cyfuno. O, fe ddyliau fod wedi taro'r targed yn y fan yna, John Owen. Dyna pam mae ddim ond ysgor un mewn 10 gêm ar 20. Dod o'n newydd ddod ymlaen fel eilydd mae o. Steph Davies yn gwneud yn wych, benio y bel i lawr teg ato fo. Oth yn sydyn, John methu symud i draed digon cyflym i gael ei droi dros y bel yma i chadw i lawr. O'na'n cyfle uraidd i ddod â Aberystwyth yn ôl i mewn i'r gêm yma. Oedd hi fymryn tu nôl ydy fo'n doedd? Oed, dyna beth dath o'n symud i draed digon cyflym.
Felly, oedd ein anolfach wedyn cadw hwnna lawr ar y targed oedd yn i'w blygu nôl wrth geisio hwcio i goes chwith drosti. Owen. Edrych yn Iwan Lewis. Ceniad i Alex Downes. Lewis cael ei figilio gan Daniel Jones. Hines. Wael gan Hines. Yna bod yn lain crynhoi nos o'n Aberystwyth yn doedd Mark Abas na gan Akeem Hines. Ie, Anti Williams ddim yn apus. Swn i'n gwaith. Wedi dîm dan bwysa'n syth yn doedd. Lewis yn mynd amdani, mi gymodd i wiriad iddi ar Gito Williams, ond Iwan Lewis mae di dangos fod o'n fodlon mentro, ac mentro dipyn y tellyn i'r cwrt hefyd. Ie, gwaith da mewn cadw'r meddiant o Madan Bwysa gan Nick Rushton. Yn bell 10 llath ar 20 Sam Hart. Unwaith eto yn rhy ar y 10 efallai'n gael o lawr. Darlington sydd wedi mynd draw i gymryd y gig gornel i Aberystwyth. Y peniad gan Owen yn taro'r trawst. Mi oedd na drosedd gan Harry Owen ar Jamie Cumming. Ie. Owen yn codi ond defnyddio Kevin Cumming i godi i fyny. Ar y targed, taro'r trawst, golwr di giro. Yn anffodus oedd y chwipan di mynd. A ber yna'n lwcus, nid yw synwyr o tasyn nhw'n llwyddo i gael gol. Syn nhw'n cael y drydedd hefyd wedyn. Gol, dwi'n di sôn am elyddio Aberystwyth, ond dwi'n meddwl Steve Evans, dod â chwaraewr ymosodol ymlaen. Pan mae rwy'n Tom Creamer wedi gadael. Os oedd eisiau cael siop, o'n i'n meddwl bod Kai Owen ymlaen a jyst ista efo efo Danny Holmes. Neith yn neud y gwaith Kai Barhaw. Kai Owen, Pino, oedden ni'n gael o fo'n yn coleg. Pan oedd y fyriwr o fanna. Ac Sawla di jyst angori gan y Kai efo Danny. Jyst i nadu Aberystwyth gael rhyw sylfaen ôl i mewn i'r gêm a cael y pelin efo ni tuag at John Owen a Steph Davies. Gwaith creu fan hyn gan Matty Hill. Hill creu lle am yr ergyd ar golwr y tro hwn. Ddiogel y tu ôl i'r ergyd. Pas dda ymlaen ei mi oedd Hill yn gryfach na Akeem Hines. Ia, pas dda lawr y sianel ddeun ac gan Dan Jones. Torri mewn ar ei droed chwith. Droed wan fo falla. Golwr tro yma yn dalu a fal arni. Mae'n cyfle arall wan ar ôl camgymeriad. Camgymeriad gan Ben Woolham. Ond mi nath o'n dda i wthio Hill yn ôl i'r gornel. Danny Holmes. Bel sgwar syml at Nick Rushton. Rushton yn ei dro at Cumming. Creu lle am yr ergyd. Ceisio i gosod ti. Ond o'n amhell dros y trawst. A ma ni camgymeriad gan y golwr eto, Mark. Ia. Ni ddim o tro cynta. Heno ma na di. Wat Bae mae'n neud y cradur yno. Ddim yn gweithio iddo fo. Ie, 19 oed ydy Sam Green. Mae eisiau sôn 2 gêm dildio 9 gol, 6 yn erbyn y Seintiau Newydd, y tair yma heno. Os o fwy ddod, di mynd i fynd i ffigura dwbl. Ia, os dwi'n cofio'n iawn, dyna'n bain efo'r goliau yna yn erbyn y Seintiau Newydd. Ond heno, dwi'n meddwl bod o, os di fod yn feirniadol, fod o'r 1 ar 10 yn symud efo'r gol gynta, dangos gormod o'r gol ym yr ail, ac yn sicr dyna fod i dal y drydydd. Ond fel amddiffyn, Mark, fysa rhywun ddim efo hyder yn cael Sam Green y tu ôl iddyn nhw. Fel da ni wedi sôn eisoes amddiffyn ifanc sgyn Aberystwyth, Harry Owen yn 20, Louis Bradford yn 1 ar 20, Ben Woolham yn 4 ar 15. Dwi'n gwybod bod wedi sôn amdano fo'r blaen, ond mae o'n ffactor yn dydi. O, yndi, ffactor mawr. Enwedig beth ar y wylod y tabl.
fel mae Aberystwyth ac ennill gêm. Oedd hi'n anodd i erbys tymor dwytha ac y grwch ar rywyr profiadol yng nghanol i enniffin. Dwi'n Gareth Edwards yn un. Thomason un arall. Oedd nhw'n chwaraewyr profiadol. A dydy hynna ddim gadw fo Harry Owen di chwarae tymor dwytha i'r Flint. Ac pan Jones at Rushton. Bae Colwyn ar war y pedwaredd gol yna. Da ni heibio hynna ffordd drwy'r ail hanner. Bae Colwyn cael i'w gyfnod o feddiant. Downes. Mynd tro. Efo'i ben sgoriodd yn erbyn Mhen-y-bont Sadwrn dwytha. Mynd amdani efo'i droed y tro yma. Ie, mae dod cefnwr canol yn mynd trefyn i cael a fel gyn i gyfle, mae'n sgorio eto wythnos yma. Neb yn gael lawr. Wedi mynd 50 llath. Mae'n mond edrych ar ei gilydd chwaraewyr Aberystwyth. Bel i gyfeiriad Steph Davies. Davies, Owen. Owen, ras rhwng Owen ac Sam Hart. Wedi dros 20 munud o'r gêm yn weddill. Bae Colwyn ar ei ffordd i'w buddugoliaeth gyntaf gartra. I'w pwyntiau cyntaf gartra y tymor hon. Aberystwyth dal yn edrych am ei buddugoliaeth gyntaf. Ac pan ben efo Woolham. Dda fanna gan Gito Williams ac Woolham dan bwysa nilgio'r tafliad. Steve Evans yn fy'n apus, ond oedd ei tal na ni. Cicio bob pêl, penio pob un tydi. Mae dal i ddadla. Dwi'n meddwl bod y dîm ar ei hôl i. Fysa. Drosedd gan Jack Thorne. Dwi'n hwnnw dan drwy'n y dyfarnwr dydi. Ddim angen. Jones. Glas rhwng Acpan a Woolham. Acpan di dweud gair o'i le. Ie. Dwi'n credu am gymeradwyo y pedwerydd swyddog ynde. Dyna nath o. Ie. Ar ôl i'r dyfarnwr cynorthwyol am fan hyn. Dyfarnu fan hyn wan. Oedd hi'n tafliad i Bae Colwyn, ta tafliad i'r Aberystwyth o ddeud. Cwestiwn da. Cerdyn Melin cynta'r gêm. Hines. Owen. Nid y pwysar Gito Williams. Brooks. Ar cliriad. Thorne. Bydd Iwan Lewis. Traed cyflym gan Lewis. O bron a chanfod John Owen. Dan Jones ar ryngipiad yn un allweddol bwysig y fanna. Ia, Iwan Lewis di'r unig un sydd wedi disgleirio i Aberystwyth yno. Chwarae teg i bachgen. Dwi'n Greg o da, mae trio ora. Ac anlwcus, gwaith da gan Dan Jones, di gweld y peryg tynnu ni mewn o'r safle ôl asgellwr. Dod yn gul. Nid tîm yr anodd a fedrith o'i Aberystwyth. A dyma Lewis. At Steph Davies o hyfryd gan Davies at Lewis. Mentro eto. Wedi sgorio unwaith yn barod i Aberystwyth. Cumming. Wedi gweld bod Matty Hill ar ei ffordd. Ac pan o, tacl dda. Tacl arbennig yng nghanol y cae y mae gan Lewis unwaith eto.
gweld dipyn o'r bel yn yr ail hanner mae Iwan Lewis, Gito Williams. Mae o wedi bod yn dda heno, do? Do, mae di angori y tri yn y cefna. Does am Hart yn brofiadol un ochr, Alex Downes reit brofiadol. Digon y gemau dan i fregus. Hyd yn y gyngor yma, dwi'n mynd deud, ond mae Sam Hart wedi cael fwy fel cefnwr chwith na amddiffyn o'r canol ochr chwith. O, Acpan. Ia, dyma tan ni Louis Bradford i rwystro fo. Jones. Bradford, dwy'n y bel yn ôl, angen yn y cymorth gan Hines. Nath o dda fan'na Louis Bradford. Danny Holmes. Downes. Acpan. Edrych yn chwarae'r bel yn ôl i rediad Downes, ond Woolham ar cliriad at Iwan Lewis. O, cyffyrddiad hyfryd a pas well at Alex Darlington. Rwan ta Darlington. Mae John Owen allan ar yr ochr bellan dod o'n cam sefyll. Rwystredigaeth lwyr i Aberystwyth. Ia, wyna fler gan John Owen. Ond Sam Hart yn dal i dir. John Owen yn ceisio tynnu hun yn ôl. Bod o ddim yn cam sefyll, ond dim digon cyflym yn unig o. Sam Hart jyst yn rafu chwarae lawr. Yn ddal o yn cam sefyll, ond gwaith da unwaith eto yn locau gan Iwan Lewis. Brooks. Ar gigrydd Acpan ar peniad. Bradford unwaith eto. Oedd o ddim yn trystio'r golwr nag oedd. Hines. Woolham. Green ar cliriad. Cyffyrddus i Downes. Gosau at y chwarter awr ola. Creamer, Jones, Acpan ar golia i Fae Colwyn. Iwan Lewis i Aberystwyth. Chwarter awr yn weddill. Steph Davies. Presenoldeb o i fyny yn y llinell blaen di wneud chydig o wahaniaeth yn yr ail hanner yma. Nath Steve Evans ymwyl eilyddio. Nath Dylan Olson gath o gêm dda yn y byd y seintiau newydd o Bewl i si yma byddefnos yn ôl. Mae'n reit fygythiol lawr y chwith na. Walsh. Chydig na ni wedi gweld o Liam Walsh yn yma. Eisiau mynd heibio i Steph Edwards ac yn gwneud yn dda i gael y gegornel. O, alla rwan mae Aberystwyth yn meddwl. Mae gyda ni chydig o daldra. John Owen, Steph Davies ymlaen, Harry Owen, Bradford, Woolham. Felly mae yna ddigon opsiynau os wedi ar yr ansawdd yma fod yn dda gan Darlington. Mae fydd yna dal o lia chwarter awr yn weddill i Aber efo'r eilyddio ac yn y blaen ar anaf i Tommy Creamer. Peniad unwaith eto gan Owen ac yna'r geic acrobataidd gan Louis Bradford. A rwan fydd yna gyfle am eilyddio. Mi fydd Udoyen Acpan sgoriwr y drydedd gol i Fae Colwyn yn gadael y cae. A Sam Turner yn dod ymlaen yn ei lefo. Ia, mae ei gol Acpan chymryd i sydyn tu allan i'w droi de y golwr. Meddwl bod yna fwy o nerth ar y bel nag oedd yna. To na ddim. Yn gwyro hi dros y llinell. Ond ia, Acpan ar gerdyn melyn hefyd. Steve Evans, pedwytha fydd angen difogol dail gerdyn melyn. Wrth gwrs, ond ia, Sam Turner rwan yn dod ymlaen. Dros 1000. 1000 a thair. Yma heno. Da de. Ai weld yndi. Da iawn y fyd. Torf ucha Bae Colwyn y tymor yma. 1000 a thair wedi dod yma. Ia, dyna mae'r clwb yma wedi dod i'r gyngraddeg cefnogwyr. Bydd yn gofod gan Arfon yn cael torf dda yn aml. Darlington, pas dda i rediad Iwan Lewis. Mae hwnna mynd allan am
gegol i Fae Colwyn. Nifer o'n blaena ni yma i'r chwith ac i'r dde. Yn y dorf, di gwirioni. Ar un o bryd, Madran hapus. A da gweld gymaint o blant hefyd yn demar. Ie, gweld ar gymuned i mewn. Ddim trosedd ar Downes o fanna. Ie, camgymeriad gan Downes, Steph Davies. Eisiau dy Danny Holmes at Danny Jones. Downes. Dan Jones. Aeth yn wastraffus. Dan Jones ath o i'r un o daleithiad os yr ha. Efo Wrexham, efo'r yn y gysadleuaeth o Wrexham. Oedd o'n un o'r nhw. Oedd. O Lywil Oed un arall oedd yn Gynarfon. Ie, oedd. Allan efo Andy Marel a Lee Trundle. Ie. Gang yna, ie. Ond brofiad da, doedd. Dwi'n mynd allan i rhywbeth. Oedd, wir. Chwarae o dan Wrexham. O, bachgen o Wrexham ydi dan. O'n i'n anlwcus un flwyddyn nath o arwyddo cytundeb ar Wrexham a pan iawn i ddewis o'i tîm ysgolion Cymru ac oedd ar gytundeb proffesiynol o'n i'n cael ei ddewis o felly wel di creu argraff ar y fi yn y trialon. Mae'r ddau yna ddim yn cytuno fo'i gilydd. Matty Hill ac Ben Woolham. Matty Hill wrthiad bach yn ei gefno. Nid unwaith o ddwywaith. Ie, ar ei wair wedyn, de. Ie. Wedi cael ei chwarae mewn ysbryd rei da ar y cyfan yn dydi. John Owen. Allan at Iwan Lewis. Sgwli Walsh greu y lle i Lewis. Unwaith Iwan Lewis yn wallus ar drosedd ar Jamie Cumming. Melin. Gerdyn Melin yn fan hyn i'r capten. Llith o'm dadlan y llith. Na, llith o'm yn lwcus iawn. Chod o'm Cerdyn Melin hannar cyntaf am rhywbeth reit debyg. Nadu y gwrth ymosodiad. Mr Jones yn syth i'w boced. Gen o 10 munud fed o wylio i gam am, wel, rhyw 10 munud chwarter awr mae'n debyg, ie? Ie, di fyny fe, maen nhw'n ychwanegu dyddi yma dydi. Mae'n ddifodd yn 90. Bari fori gyda llaw marc yn erbyn y dre newydd. Mae honno bellach hefyd yn mynd yn gêm dyngedfennol, achos mi fydd y dre newydd yn 9fed a fydd y Bari'n unfed ar 10. Mae honno tu ar gwylodion yn mynd yn gêm eitha arwyddocaol efo Bae Colwyn yn debyg o'r gipio'r triphwynt o fama. Yndi mai, ond dre newydd do ma'n wedi cael buddugoliaeth rwan yn erbyn Met Caerdydd ac oedd ei cartra'n Hwlffordd. Felly fydden nhw yn llawn hyder yn croesawu'r Bari yfory. Tasa Bari'n ennill honna yma, mi fydda Hwlffordd wedyn ar wahaniaeth golia yn disgyn i'r ddau isa. Ac ystyried bod nhw wedi chwarae yn Ewrop, bod nhw wedi cael diwedd da i'r tymor dwytha. Pobl ddim yn disgwyl hynny, mae'n debyg, nag oedd? Na, ac maen nhw wedi gen nifer anafiadau i chwaraewyr allweddol Hwlffordd a ddechrau ar tymor. Ond Bari fel Aberystwyth heb ennill y tymor yma. Bod nhw wedi colli 2 gêm ddwytha, eu cartra Montepridd ac Gwyr gyn Cei Cona wythnos yn ôl ac Steve Jenkins fydd hon gobeithio cael buddugoliaeth gyntaf yn y gyngrair, ond y hir am byd yn mynd ac wedi os di Hwlffordd yn cael canlyniad yma nhw'n y seintiau newydd wedi wrth gwrs, ond os yna canlyniadau yn erbyn y Bari, dyma yna fwlch wedyn yn cael i agor rhwng Aberystwyth y Bari a'r tîm sy'n y degfed safle. Mor gynnar a hyn yn y tymor. Mae yna Gerdyn Melin yn mynd i fod y fan hyn i Nick Rushton.
talu nôl chydig bach, talu'r pwyth efallan fan hyn, ia. Wel, Jack Thorne yna, ie. Nath o bel y ffordd o'r dacl. Lwcus braidd fan ar Yston. O'r ochr oedd y dacl ni dod i cefn. Saith munud o'r 90 yn weddill. Oes na ffordd yn ôl i Aberystwyth. Yr peniad y well yn y fan yna gan Steph Davies i lwybr John Owen. Pwy awyr. Ie, mi oedd i ennill y bel dda yn yr awyr ystod ymlaen, Steph Davies. So pan ti lawr yn y gwylodio nad ydy pethau ddim yn mynd y ffordd nad ydy'r bel yn mynd i'r cyfeiriad lle ti isio fo fod. So ter y brig, mae'n siŵr hwnna di glanio i garedig i droed John Owen a sy'n nghefn y rwyd, ond di stryglo. A bob dim yn mynd yn derbyn di. Ac o safbwynt golwyr Aberystwyth, Mark, hynny di gymerwn ni bod Dave Jones di anafu. So ddim eilydd o golwyr ar y fainc. Mae Dilo, Taff Williams wedi i clymu mewn ffordd, yn tydi. Hynny di mewn diorfod chwarae Sam Green o'n i bai bod na rhywun yn yr academi sydd o well na fo. Ellith o'n cael golwr arall i fewn ar hyn o bryd, o'n i bai bod o'n golwr sydd ddim yn glwm a glwb arall. Na, yn hollol, ac edrych o ran ar pwydd o'n gol i'r tîm dan 4-15, wythnos yn ôl, bachgen 2-15. Talfan Hyatt, felly wyt ti'n rhaid dy ffydd yn bachgen mor ifanc. O'r gynnar, mae dwi'n fawr yn gwneud efo'r golwr yma Sam Green, ond allai wedi law o wedi droi. Geiriad allan gan Gito Williams. Lewis. Willem yn aberig efo un yn sgitho i ddal. Rushton yn gryfach nag Willem. Dyma Danny Holmes. Danny Holmes yn deud dwi'n ôl yn y tîm, sy'n rhaid bod chi di ennill 2 gêm yn ôl. Edwards. Turner. A dyna di profiad yn de, Mark. Danny Holmes yn y fan yna. Troi, chwarae'r bel yn ôl, Sam Hart. Rheoli'r gêm, a ni'n hefo llai na 5 munud o'r 90 yn weddill. Ia, dyna ti'n gwneud, ac rwy'n byd yn tir bel, lle yn byd opsiynau sgyn Aberystwyth i gisio cael llygedyn obaith i ddod nôl i mewn i'r gêm yma. Holmes. Pascall. Gan Danny Holmes. Camsefyll yn yma. Hill. Oedd ddim yn camsefyll ar y clysur yna. Thorne. Arlington. Oedd Nick Rushton. Billy Lwybr, Matty Hill. Oedd Turner yn darged hefyd. Dyma Cumming. Steph Edwards. Ben efo Liam Walsh. Edwards. Dyma Matty Hill. Hill yn cyflymu gael. Hill! Fymryn yn rhy uchel. So hwnna ar y targed, Mark, Saint Bedwaredd. Dysa, mae siŵr. Ac Harry Owen a Liam Walsh yn dadla fi gilydd yn y fan yna. Steph Edwards y gyntaf yn pasio'r bel yn sgwar i Matt Hill. Fo wedyn deipio i Harry Owen. Dim ond Walsh a Owen edrych i mewn i'w gilydd. Yn y fan yna'n creu'r lle yna i Matt Hill, ond i ergyd o rhy uchel. Mae o'r rwan di derbyn knock bach. Tasyn a ffasiwn beth a gwobr seren y gêm, Mark. Pwy sydd i fyny amdani? Pwy sy'n na? Wel, Tom Creamer chwarae dda nghanol y cae, goth o gola, da ni'n gweld Walsh a Owen i'n apus. A weithiau mae'n dda i weld, bod nhw'n
poeni, maen nhw'n meddwl, da ni eisiau ennill gema, da ni ddim rwysedigaeth, ia, da ni eisiau geisio rhaid yn gora, ond ola sy'n yn y gêm, Creamer di chwarae dda, ac Pandig bod yn fygythiol drwy gydol y noson, yn arwain ennill unell flaen, Gita Williams di cael gêm gyffyrddus, hefyd yng nghanol ar amddiffyn, Iwan Lewis, di ddisgleirio Aberystwyth, yng nghanol y cae. John Owen. Iwthiodd o unwaith yn ormod fan yna, dwi'n credu. Os yw'n gorau ymhen ar y bloc efo ser yn y gêm, swn i'n rhaid o Iacpan, dwi'n meddwl, creu problemau amddiffynwyr Aberystwyth yn y gydol yn os. Dylio fod i sgorio cyn yn ar cyntaf ddwywaith ar y postyn. Cleirodd ar y llinell, mi gafodd ei gol ffodus oed, ond oedd y weithgardd yn chwarae ran yn yr ail gol i Dan Jones. Gwarchod y bêl, ffyn i nôl. I arwain wedyn, Creamer roed y bêl na i mewn i rwydr yr ôl sgellwr Jones, ond Steve Evans y blaw y 5 munud na cyn yr egwyl ddigon bodlon a perfformiad i dîm. Da ni yn y funud ola o'r 90, lle gyd pawb ar fwrdd electronig y pedwerydd swyddog. Faint o funudau fydd yn cael i ychwanegu Dan Jones ar tafliad derbyn y bêl yn ôl gan Turner. Yn dall y bydd na 7 munud yn cael i ychwanegu. 7 munud am yr eilyddio ac y cwpl o anafiadau sydd wedi bod Jones, Hill, nôl a Jones. Aberystwyth yn gallu cael gol rwan. Ni'n cael diweddgol reit gyffroes Bryn. Brysedd eto. Ie, gan Dan Jones ar Steph Davies cadarnhad. O 7 munud. Steve Evans yn hapus. Roedd un o'r reolwyr fydd abusa weld y rhif yna ar y bwrdd electronig. Wel, ti'n dweud, Marcus, a gol rwan. Neu pethau'n ddiddorol iawn. Gwneud y cefnogwyr cartra yn eitha nerfus. Dyma bêl ar y llawr o fanna. Mae Bae Colwyn yn cael hapus i gynbodlon union gyrchol Steph Davies. Dwi'n meddwl gath i gosbi fanna. Green ar gegrydd. Steph Davies eto'n ennill y peniad. Harry Owen. Gornel. Cumming. Hines. Nôl at Green. Na un peth, glwys i Steve Evans fanna'n deud dreadful. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ddisgrifiad o gicio'r golwr. Dyma chi'r ser yn y gêm gyda llaw cadarnhad Marc. Mae Udoye Nakpan ydi ser yn y gêm. Ond mae cicio'r golwr Sam Green. Ni'n meddwl dy dathlu. Ie, mae dim dan bwysad ydi. Dod ys di cicio ddim y gora ei hyder o'n isal yndi. Ond pan ti'n chwarae yn y tîm na, ti'n meddwl, lle mae gic nesaf mynd. Ydyn ni dan bwysau yn weith eto. Fel ymwysodwr y chwarae mewn tîm fel la, ti'n meddwl, ydyn ni'n diwedd llawr o'r bêl. Holmes. Darlington.
bel at John Owen. Steph Edwards methu cael y dacl i fewn. Iwan Lewis. Mae'r opsiwn y fyna i adael i'r bel redeg at Jack Thorne. Dyma Liam Walsh. Steph Edwards ac yn ennill y gig gornel. Gornel i Aberystwyth. 4 munud o'r amser ychwanegol yn weddill. Walsh. Mae'n llawer na fo'n ymwysodol. Hyn yma. Mae'n bwysig yn cael llawer o bel na ddo. Fys galledu'r chwarae allan. Dyna ddigon y gwestiynau i ofyn o safbwynt Aberystwyth. Nifer o grysau gwyrdd yn y cort. Mi fydd Danny Holmes just yn gadael i'r bel yna groesi'r llinell. Pawb wedi mynd at y postyn bella neb yn hwngian tuag at y postyn bella yna. Kai Owen. Ymlaen am Jamie Cumming yn gadael Kai. Felly Kai Owen i ganol Kai neu Kai Pinio, Marc. Reswm yna. Oedd o seiclo lot ys dalwm byddai fingach. Ond eithon ni bod wedi prynu beig Pinarella. So nath un o'r darlithwyr yn lle ni ddechrau gael o fo'n Pino. Mae di glynnes yn ni. Do. Gan o egni yn y tank gan Kai. Gan o Diniolen. Bradford, Jones, tynnu gyda fi ar y bel. Darlington cael ei lorio gan Downes. Dim trosedd yn ôl, Mr Jones. Bae Colwyn gan atus i gymryd i amser straffu'r eiliadau. Rhedeg y cloc i lawr. Turner. Hines ar cliriad. Davies. Canfod John Owen. Darlington. Bale i lwybr Iwan Lewis. Neu o di weithgar yno. Gysur y gol na. Ni sgorio'r Aberystwyth tymor yma. Dyma fo, y rhogyn o ddol gella Iwan Lewis. At y rhogyn o chwilog John Owen. Yn balad e ddim, dwi'n meddwl, John. Hines, yn gryfach yn y fan yna. Ac Sam Turner, da ni fewn i'r funud ola. Ac Aberystwyth, mae'n debyg yn dal yn edrych am y buddugoliaeth gyntaf yna. Dyma dda wiriad. John Owen yn gyfathrebu dda, Steph Davies, GTV. Gwyddodd ar Sam Hart. Mi fydd yna frys. Siawns ar Aberystwyth i gymryd hwnna. Di hwnna ddim yn edrych yn yr quadrant a gwbl. Mae'n glamp o quadrant mawr. Ac y dyrniad allan gan Brooks. Mae'n benderfynol. Da, yn mynd amdani go iawn Dan Jones yn fanna. Dyma bel llygyd ar y bel llithro mewn. Jones a Darlington. Hines i Liada yn unig yn weddill Owen. Bradford. Cliriad allan gan Rushton. Hines. Lewis. Bara yn dod i ben. Buddugoliaethau olynol i Fae Colwyn. Buddugoliaeth ym Mhen-y-bont y penwythnos dwytha. A buddugoliaeth, wel, glir gyffyrddus heddiannol yma heno ar ffordd Llanelian sydd yn codi Bae Colwyn i fyny'r tabl i'r wythfed safle. Ac
Aberystwyth yn aros yn sownd ar waelod y tabl. Dal yn edrych am ni buddugoliaeth gynta y tymor hon. 2 gôl 1. Y sgôr terfynol. Ni diolch i'r goliau canlynol. Y gôl gynta gan Tommy Creamer. Screamer oedd wedi 12 munud. Ac yn sicr mi fydd hi yna ar gyfer gôl y mis ar gyfer mis Medi. Mi enillodd o gôl y mis Awst am y gôl yn erbyn y Bari. Yr ail gôl wedyn i Dan Jones. Symudiad tîm. Creamer, Cumming ac yna Dan Jones a'i gôl gynta i Fae Colwyn, y cefnwr ar y cyfuno. Cumming, oedd hwnna'n bas hyfryd. Yr golwr yn dangos gormod o'r ochr dde i Dan Jones. Hynny wedi 6 munud ar 20. Ac yna yn yr amser oedd wedi cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf. Mi oedd na gôl yn ôl i Aberystwyth. Iwan Lewis. Ail gôl mewn 2 gêm. I sgoriodd yn ebyn Caernarfon y penwythnos dwytha. Ac Sam Hart ac Alfie Brooks. Wel ar Fai efalla. Ond oedd hi'n dar anwyr gyd gan Iwan Lewis. Ac yna, wel smonach gan y golwr. Nid yr un cynta yn y gêm gan golwr Aberystwyth. Chwaraewr ser yn y gêm, Wdoyen Acpan yn troi. A mi nath yr ergyd groesi'r llinell. Ac mi oedd hi'n 2-1 yn y diwedd. Acpan yn dathlu efo Danny Holmes ar gweddill. Diolch i chi gyd am eich cwmni heno yma hefo ni ar sgorio. Y sgôr terfynol yma ar ffordd Llanelian wrth i'r gwylanod ddathlu. Bae Colwyn 2, Aberystwyth 1.